Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on lävele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Rainer. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 289 ja põhimõtteliselt läheme kohe kommentaaride juurde, et saad aru, miks see naljaks oli. Parema läks. YouTube'i Jussallik kirjutas, aitäh Rainer selle vastuse eest ja Overwatchis üks tärn tähendab 100 levelit, nii et sa oled 313. Mm-hmm. Ei, ma arvata kirjutas tegelikult puhata mängida video alla kommentaari, aga kogemata minna valesse kohta. Ja ma arvan ka, et Rainer reaalselt on Overwatchis nii kõrge level. Et iga saate alguses öeldakse minu nimi, aga see ikkagi kuidagi meelda ei jää. Või siis ma ei Ragnar ole... või Rainer. Aga Rainer on nii märgiline ka, sest meil on Rainer, kes on ka puhata mängida podcastis, aga me ei ole isegi sarnased selle kohta. Mm-hmm. Mis mõttes ka? Ka. Ka lisaks ka meie Rainerile on teine Rainer. Jaa, täpselt. No, et olge, ma jään siis selle jõuta. Mina olen nüüd Rainer. Tere Rainer. Rainer. Oota, aga siis ma olen level 313. Jah, ja. Tuleb nii välja. Võtta, kas see on palju või vähe? See on palju. No, see on päris suur number ikkagi, mm-hmm. ma arvaks. Kas uusti mängima hakkama? Mm-hmm. Ma korra panin tööle, ma ei saa mitte midagi enam aru. Ma tegin ka, ma ei pand seda sinna mängitud mängud alla, ma tegin selle ühe raundi switchi peal, jaa, see trialit. Sa võid mulle ka panna selle. Jah, ei, see oligi kogu. See oli okei, okay. See oli tore, aga ma ei viitsin mängida selle. Mm-hmm. Ei, ta oli kunagi oli väga fun. Mm-hmm. Mitte, on siia maani fun. Jah, on küll. Sest ei ole nagu seda hetke enam. Ma olin väga üllatunud, et Overwatch nii hästi jookseb Switchil. Ja see alguses oli vist veits pekkis, ma sain aru. Nad tegid selle korda. Samaten nagu siis, kui see mäng välja tuli. Ja, väga võimalik. Aga nüüd jumal okei. Okay. Nagu graafik on okei. Okay, nagu inglisuutlus. Peaks seda oma 4K kuvari proovima. Jah. Ja hakkab pihta jälle, jah. Selge. Ja ma vanasti miks mul nii palju tund enda? Tüüpiline Rainer hakkab kohe kõvatama enda 4K kuvaritega. Mul on see ikka 43 tolli, 4K 120 hertsi. 60 hertsi. Fa, nagu see. Ja ma ei taha nagu kureti uhkustada, aga... Kus juures HDR-iga seoses ma avastasin, et osad Netflixi filmid ja seriaalid lähevad lihtsalt, kui HDR-i jätab peale näiteks, kvaliteet läheb nulli. Sest monitori HDR ei kõlba mitte kuskile. Ma peangi oma HDR maha võtma. Kui ma vaatan näiteks faili, mis on puhas kvaliteet HDR, geniaalne, Fury Road näiteks. Aga vaatan Netflixis tööle, siis üks seriaal on jumala katkine, lihtsalt mustad varjud on kõik jumala valed. Ja siis ma vaatan teist seriaali, mis ilmselt on HDR jaoks mõeldud, siis on kõik okei. Ilmselt. Et seda on huvitav asja, mida ma nagu avastasin sellega seoses. Ma proovisin ka monitori peale HDR PlayStation 4, aga mis oli see... No nii. Zero Dawn Horizon. Oli see. Horizon Zero Dawn. Horizon. Yeah. Täitsa peki. Zero Horizon Dawn. No see mängu Dawn nii ühesõnaga. Ma proovisin seda ja see nägi väga rõva välja monitori ja HDR-iga. Arvuti peal mängides on väga kena. Sest sa ei pane HDR-i arvuti peal peale. Panen. Okei, okay, see on juba sinu probleem. Mul on HDR-i peal, mul kõik peal, mul kõik põhjas, mis üldse olla saab. Okei, okay, veel jäädud pilved, sest see lihtsalt sööb rämmi, ma ei tea, miks. Kõik on peal. Rammi juurde. Ei, see on videomelu. Googelda, lae alla. Lae alla, jah. RTX 370 peaks müügile tulema, siis ma sain aru 29. oktoobrist. Raid Racing free download. Mm-hmm. Ehk siis Questi läheb, see on jõuludeks uue grafikkaardi. Editist. Üles siis on viie ka, nii et. Mis see siis praegu? Ah, ma ei saa editist olla, kui mul on uus grafikkaard ja konsool. Sul juba on? Juurdeks, võibolla. Võibolla. Meie laps olen. Kui Eesti läheb. No, tööpanna tuleb. No, sõltub ja? Siis, kus prügikasti taga sa käid. Jaa, mis see oli see Tartu maantee peal või kus see oli? Ma ei tea, Sten andis soovituse kuski prügikasti taga. Ei ole mingi. Tuli midagi teha. Ei, ma seda ei tea, kus spetsiifiliselt. Sa pead ise otsima üles. Ei, sellest ma rääkisin sellest. See tussisõjatest, ei. Ei, see oli sina juba... Sina tegid selle nalja? See oli juba natuke... Edgar siin rääkis kuskil midagi. Ei, sa ajad wow. Kaks asja võimalik, segamini. Stein ja Edgar siin? Ei, Edgar siin ei anna selle PlayStation viite. Ei, no ta midagi rääkis, et... Kurat, ma ei vana. Sa tegid selle nalja, aga ei mäleta, millega see... See nali oli tagasi. See point oli lihtsalt selles, et... PS5 saada, pead sa prügikasti taga kellegil imema ja siis samal ajal näitas Microsoftile pakki. Ja aga see oli veelgi rohkem tagasi kui Edgar siin. Ja ma pean ilmselt üleimest saad kuulama, et meile tahtada, mida me räägime tegelikult. Ja.
mineviku meenutamisest rääkides, siis Henry taaskord tegi sisukorra, aitäh, ja jättis ka siukse pikema kommentaari, et kaevasin üles teie kõige esimese podcast ja kontrast tänapäevaga on rohkem kui märgatav. Kuulda oli ka palju teisi hääli, keda ammu kuulda pole olnud. Siit ka küsimus, kas saaksite teha kokkuvõtte podcasti ajaloost. Kuulaks ise hea meelega kõik eelnevad läbi, aga kuigi mul on piisavalt aega teha sisukordi, pole mul aega kõik eelnevad podcasti läbi kuulata. Ei, need teised hääled olid kindlasti need Stenni vanas korteris. Ei, kõige... Kõige esimene. Kõige esimene. Rääksime kolme kesi, aga mitmed hääled kostusid korraga. Jaa, ei, aga see oli Janni vanas kodus tehtud. Mustamäel. Jaa, seal Mustamäel taga. Tuleb meelde. Jan ja Sulev ja Ago olid esimest kahes episoodis. Sinna oli tore, et mingi bussiga sõiti. 50 minutit loksud kuskil, no kolmine kuue peale. Mõtlen, et see on mu elu nüüd laupäeva hommikul. Ja pohmakas ka veel. Ja vist esimene saade vist oli küll siuke väga korraliku pohmaka vinega. Kas sa oled kokku lugenud palju inimesi reaalselt podcastist läbi on keend, mõtlen level 1 inimesi? Ei, sellepärast, et peale seda, kui me need kaks episoodi ära tegime, siis minu mõelest me võtsime eesmärgiks mina ja Ragnar võtta kolmandaks igakord erinev level inimene. No kui see roteeruks põhimõtteliselt. Jah. Siis ühel hetkel vajus ära, siis meil tekis meeritud paus, ma mäletan. Jaa, 11. peale 11. episoodi jäi siuke suurem paus sisse, see oli mingi sügisel tegime või mingi talve hakul ja siis alles järgmisel suvel vist alustasime uuesti ja siis tõmmasime selle nii-öelda nädalas korra rütmi sisse, seda pole veel ära langenud, senimaani. Ei tegelikult me salvestasime pausi ja hästi palju saate, et siis need on peidus vaata, et kuldvaramu. Kas sa pidi reaalselt ka salvestasime seal midagi või? Ma mõtlen, et äkki ühe, võibolla ühe. Stabiilne tuli, et sina, Martin, Ragnar ja... Me alustasime, uuesti alustasime niimoodi, et olime mina, Ragnar ja Silver. Jaa. No võt, sa ei tea, ainu. Silver, Andre oli ka vist vahepeal nagu siukse nii-öelda vaheldumisi eduga. Aga Silver oli mingi aeg põhiline. Silver oli mingi aeg põhivende. Ja siis tuli vist Martin. Ja see oli mingi selline episood, kus mind öelda siis Martin ja Mikk tulid saatesse. Ja siis sealt edasi jäigi Martin. Ja siis Martin läks ära. No siin vahepeal oli Tom ju, nagu siuke põhiline tüüp. Kui me neljakest olime. Tom on ka kadunud nüüd. No, jah, Tom vahel käib. Ja siis on midagi tähtsamalt teha. Tom on rahapost, teinib raha. Jah. Aga ta võiks selle raha siia tuua. Mm-hmm. Meil on vaja neid Ferne juurde osta. Et saaks Ferne. Terve... Between two Ferns teha. Terve studi roheliseks. Mängu asju osta, nii et ära sega. Meil on ka mängu asju siia taustale vaja. Meil on ühtegi asju, mis seostuks videomängudega. No too järgmine kord siis enda barbid kohale. Mis on Pöfi särk või? Ei ole, see on see... Oli Pöfi vind. Ei ole, see on Tali oma. Tali pood on siuke asi. Tali? Okei. Tali hunt. Tali hunt. Salvatore Tali. Kui sa tahad eriti vanu Henry, siis eriti vanu hääli kuulda, siis võid kuulata teine tase number 50, see oli esimene episood, kus meil nimi oli ja siis Jan ja Sulev käisid külas. Aga meil oligi mingi aega nimed iga saate kohta eraldi. Ei, see oli level X podcast ja siis oli mingi pealgi. Oh, jumal, peaks tegema eraldi saate, kus me kuulame kõik saated läbi. Oi, jumal, ei. Ma mingi vahe üritasin mingi vanemaid asju kuulata esimest, vist ma kuulesin läbi ja siis suvaliselt muid hetkiga. Ma olen mis kuulanud neid, siis need esimesed kaks, mis Janni korteris oli tehtud. See kvaliteet oli ikka muah. Et nagu näha, siis asjad on arenend ja meil on helipult ja meil on elustuli. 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 Elab. Saame... Kindlasti ei ole mingi... Väga elus toimed. Kõige rohkem elus toimed. Peab kastma pärast, tuletage meelda. Vähemalt jaks on alles, me endiselt on motivatsioon tulla, rääkida, olla... Jah, see mõttes, et... Sa jaks vajus ära lõppes aga selle nii palju motivatsioon nurrub mul kõht korise, ma olen vastu söönud et kui tõenäoliselt kostub midagi siia et ma vaikselt nurrun siis oma jätte ja võt selline see ajalugu on jah pikk ja konarlik on olnud igasugused inimesi saates ja tuleb tulevikuski see on mingi vihe
Ja Raineri vahetame välja. Võtame Ragnari asemele. Võtame Ragnari asemele. Aa, jees. See Raineri mulle ikka. Ei, ma mõtlesin, et külalisi pigem pidasin silmas. Ja sest näed, üks koht on täitmata. Jaa. Jätub seljaga kaamera. Seljaga viis. Ei, no siin, kui te saate kahekesti olla niimoodi, et enam-vähem paistab kaamerasse, ma loodan, siis miks ei või siia ka tulla üks inimene? Ei, no üllatuseks. Kõigepealt ta peab istuma seljaga. Jaa, ja siis teed seda keerad ümber, sest meil on rattad all toolidel praegu. Me võiksime teha, tuua see nii-öelda... Hot Ones stiil tagasi, vaatame, paaris saates me sõime neid, noh, neid teravaid asju, vaata. Kürtsikana või? Mida? Ai, mida? Pipreid. Pipreid sõime, jah. Need olid need Silveri, need jõuluviktoriinid. Jah, üks oli purgis ka, ma mäletan, sõime. Need olid streamid, need olid tarksõimisi streamid. Streamid. Selle vist tagasi tuua, et peame kutsuma külalise ka, pakume kõige kangemad kraamis on. Ja räägime mängudest. Ja siis vaatame, kus kõik on punase, mingi pisarne poole või tati ja kõik pidi. See on põhimõtteliselt... Mängid järgmine see... omik draakonid tagumiku kaudu. Jah. Draakonid, okei. Okay. See on põhimõtteliselt see... kunagi oli see hot reviews või mis iganes. Kus nad sõid pipart ja siis üritasid mängu arvustada. Ja YouTube on küll kanal olemas Hot Ones vist oli. Ei, see, jah, seda ma tean, mida sa mõtled. See on see Sean Evansi talk show. Aga seda Bipart on niisama igav süüa, et võiks ikka nagu need kanatiivad osta sinna neid erinevaid ja, tegelikult küll, teravaid kastmeid peale vaatud, siis saaks nagu palju nautitavam. Mingi Pipreviin ja mingi Fireball kõrvale. Ja. Tegelikult Pipreviin maitseb päris hästi. Hot Pepper Gaming Pipreviin. Oli see kunagi. Ei ole proovinud. Pipreviin on mõne proovinud. Ma ütlengi pipar proovinud. Ma vein. Ah, vein. Ah, okay. Olen pipar proovinud, viina proovinud. Pipre viina ei ole. Noh, mis seal pole keeruline. Kohad enda klaas veini. Gordon Ramsay. Võt. Henri, kui sulle jäi midagi selgusetuks, siis julgelt avalda enda nördimust meie infopuudus üle kommentaarides. Aga palun ära jätta kommentaari. Sitt. Miks ta peaks jätma? No meil oli ju mingi saade, et mingi, oota, kuidas see lihtsalt mingi sitt saade või sitt. See on ka kommentaar. Ja. Ja. See ei ole konstruktiivne. No mine seda. Pöelda, mine. Sitale. Ja. Ja. Et ta näeb, et sul on kõht kinni. Näast on näha. Ühesõnaga liigume edasi. See on tõesti näast näha, kui inimesel on kõht kinni. Ma ei tea. Sten on professionaalist. Kas on näast näha, kui inimesel on kõht kinni? See on see uue saate küsimus. Uue... Enmise korraks ootame vastuse. Kirjutage alla kommentaaridesse, kas inimese näost on näha, kui kõht on kinni. Liigume edasi Discordi. Kiuspäär kirjutas, tore saade nagu ikka. Bly Manor on tõesti hea, vaatasin kahel õhtul läbi ja soovitan vaadata. Olles väsinud tavalistest õudukatest, kus päid ja soolikaid lendab, on psühholoogiline närvide mäng tunduvalt nauditavam. Kui jaus olla, siis polegi see tegelikult väga õudukas, pigem lugu, mida rääkida. Ei spoilerda midagi, no näed. Kuid mõnede tegelaskujude sulgudes mõtlen, kuidas kommenteerida ilma, et spoiler oleks. Olemus tuli üllatusena ja seda heas mõttes lõpukaader tegi silma märjaks ja pani pisukeseks mõtlema. Ma eeldan, et ma tean, mida see olemus tähendab, sest spoilerid. Ma arvan, et me kõik teame, siis me kui me ütleme midagi välja, siis see tundub nagu spoiler. Aga tegelikult me kõik nagu me teame seda. No nüüd jah. Hilly House mind lõpus pani ka, kuidas ta sõnastas seda. Pisarad. Tegi silmad, mul tegi silmad märjaks. Ma arvan, et mul Bly Manor teeb ka. Kuigi ta on natuke aeglane minu jaoks olnud. Siis natuke on see, et sa kuidagi tapad ära, et sa saad juba aru, mis seal tegelikult toimub. Aga see reaali jõuab järele alles sinna. Et ma tahan näha, kas need üllatused on siis need üllatused või siis ma juba sain aru, mis toimub. Selged pildid. Aga Allan tegi just enne saadet maha seda põimeäärit. Mis sul enda võitseks öelda on? Allan, see ei ole Ubisofti tehtud. Ma ütlesin seda, et see ei ole õudne. Jah, et nii ütles ka... Sina näitsid ühes saates sellest mulle, et see on siuke, et sa teed nagu enda püksid nii täis, et sa ei julge pärast toas liikuda. Et sa ei pea kolm nädalat kurtma, et sul kõht kinni on. Ei, see oli puhtalt minu kogemuse kirjeldus. Ma ütlesin ka tegelikult, et ta sina näitsid filmikriitik meil siin. Enam mitte. Enam midagi kirjutanud. Viimane arustus oli Tenet.
igatahes. Ja mis oli suhtes? ja no, siia maani on. Mida ma kirjeldasin oligi see, et minule ma just õudsana, aga seal ei ole tegelikult õudus kui sellist, et siin tehmatatakse või see on kõik hästi aeglane. See sõltub, kas see mõjub või mitte. Ma mäletan, Sten tegelikult omal ajal sa kirjutasid ka õhtulehte loo sellest ja tegelikult kirjutsin. Sa ei olnud. Ma isegi mäletan. Mis kirjutasid? Võibolla. Ja sa ei olnud sellest nagu nii sillas, kui mina olin. Ilmselt see, ma ei tea, mulle kuidagi ei mõju see tegelaste viinamine eriti hästi. Ai, pigem oligi nagu see, et siis kui sa rääkisid, et ala pimedas koridoris ei tahtnud liikuda, siis vaatasin seda mõtlen, et... Aga sõltu, kuidas sa vaatad mingi mis mõttes? Päeval, kus lamp põleb ja mingi ei, ma... pimedas klapid peas või? Ei. Ma vaatan pimedas mõnikord klapidega. Ma vaatan pimedas mõnikord klappe. Jah. Mul on ägedad klapid. Ei, mul vend vaatas seda, venelane puhkus praegu, istub kodus ja mängib. Ja siis... Mida teevad, kui olen kui naastas, et venelane puhkus istub kodus ja mängib. Kule, mul on ka... Teritan siikool, Henrikult. Mul on ka puhkus tulemas järgmise kuu lõpus. Sujuvalt peale seda, kui Cyberpunk välja tuleb. Huvitav, see on kokku sattumas või? Ja täiel, see on tõesti kokku sattumas. Mul tuleb ka puhkus. Detsembri alguses. No näed siis. Elad detsembri lõpuni välja. Detsembri alguses. Paar päeva pärast Cyberpunk välja tulekut. Ja Xbox on või see, sorry, Series X. Kuna ma peaks võib-olla puhkuse välja võtma, et mis kuu aega kätte või, mis ta jõuab. Aga Pöffi jääli see võtta. Aga kaupsmaenda Xboxin järgmise aasta algus kätte ei saa või noh. Aga praegu ongi niimoodi, et kui ma, no ette teled ei nüüd saa kuskilt välja, et selle Bigboxist või kus sa saab? Soomes saab. Soomes saab. Kus üks aast said otsa või? Ma ei tea, seal vahepeal nagu laperdab see, et vahepeal lükatakse jälle üles ja siis on tuleb jälle see tekst, et on välja müüdud. Siis kõik ju refreshivad nagu nii lehte kogu aeg. Et see Series S saab isegi Amazonist veel eeltellida, aga noh, kuna see on ju siuke vähe lahjem masinad, siis... Oota, ka Amazonis seda pandeemia teemat enam pole, et nad ei too sulle. Mis mõttes, ma tellin kogu aeg Amazonist. Ei, mingil hetkel oli küll see, et mingil asju tellida, tuli teada, et COVID-e tõttu ei tooda. Tuli pop-up, tuli ette iu pidalitõbine. Kõige naljakam oli see, et ma sain isegi COVID-i, nagu siis, kui meil lockdown oli, siis mingid asjad tulid Amazonist jumala kiiret kohale. Siis ma olin siuke, fuck. No, selge siis. Aga Eestis nagu praegu tellida ei saa? Eestist nagu? Eestis Eest. No, Euronics ei ole. Mis on see Bigbox ja konsoolide ja 1A? A 1A see on olemas. No me just rääkisime. Literally. 2 minutit tagasi ma küsisin, kas see on. Oi Jeesus. Aga jah. Ja siin soovib see Big Lebowski referents, et vabandus me ei kuranud. Aus. Aga ütleme niimoodi, et Xboxi kättesaamine on palju keerulisem kui PlayStationi. Okay. Aga igal juhul on praegu niimoodi, isegi kui ma saan ette tellida, siis ma saan alles järgmisel aastal jaanuaris kätte siis. Mõnes kohas, jah? Hea kui jaanuariski saada. Tõsi, jah. Üks aas oli ju see lubas järgmisel päeval alustada nende toimetamisega. No, jah. Lubas alustada tähendab, et see võib palisid mõelda. Kõik suudame katteta lubadusi anda. Eks siis kiiret tegelikult ei ole. Otseselt ei ole. Siis nelja peal Miles Morales mängida. Sa ei saa mängida seda Destruction, mis iganes areenat või mis... Väga kurb. Whatever the fuck it is. Ei tea, millest siis räägid. Sackboyd vist. Ei, Sackboy on ka multiplatform. Ja Assassin's Creed. Valhallat saad mängida. See tuleb jääb nädal juba. 29. Ei, Watch Dogs on see. Watch Dogs tuleb, jah. See on novembris on Assassin's Creed. Ma pean mõtlema, kas osta Watch Dogs või mitte. Big think. Samas Watch Dogs 2 me ei mänginud. Samas ei tähenda mitte midagi, sest on Ubisofti mäng. Ja see on, lugu ei ole nagu nii seotud. Peas, et te teostate konsoolidele või saate konsoolidele. Mis? Kelle me saame? Ma ei tea. Eves. Yves saadab. Oh, mis teed? Ulala. Oh, mon ami. Mis oli Hamlet? Do you want Watch Dogs? Legion! Watch Dogs iga pigem vaatab. Sellepärast me ei saagi neid koopid. Yves vaatab mingi jupas närvid. Sacre bleu!
Jätke meile kommentaare Discordi, SoundCloudi, Facebooki, Instagrami, Twitterisse ja podcast @level1.ee. Onlyfansiga, kui te üles leiate, milline meie oma. Jätkuvalt on plaanis enda Soki Onlyfans teha. Yeah? Enda Soki collectionist. Toi! Kus jala fetishi inimestele võtad Soki jalast ära, nii võiks. Ja, ei, see, on, see, see on see nagu kõrgema tiiri saabidele on see, et võtan nagu... Uuel aastal Patreon. Patreoni üks pörkidest on see, et iga nädal Allan postitab Soki pildi. Noi. Discord. Sellega me meelitame teatud kildkonna, kellega me ei taha avalikult suhelda, aga nad toovad palju raha sisse. Soki müüjad. Jah, või siis need foot fetish inimesed. Ei, aga foot fetish inimestel meeldan, et meeldib ikka ilma sokita. Ma ei tea. Ma ei ole asja uurinud. Ei ole professionaal. Ei ole professionaal. No aga ma ka ei tea, aga meeldib. Mul võidab Turvaline ikkagi siiski. Jah, turvaline. Jalaseeni tule kuskile. Jah, täpselt. Sokiga jalgu vaata mina ainult siis, kui on varvas sokid. Sa mõtled need, kus on... Eraldi. Kurat mul vanast jälid need? On need suht ebamugavad või? Ma täitsa usun. Iga kõrpa need jalga siis mingi. Ah, läks valesse kohta. Oi! Oi, vaata, mis juhtus. Oi, vaata, mis täitsa kogemata juhtus. Sokid jalga panekomikul. Valesse auk läks. Üles on mingi... Projekt. Oli küll, jah, iga varvas siin õigesse lahtrisse saada. Lahtrisse. Tee õigesse lahtrisse ristike. Kus mängudest räägime mängudest ja ma ausalt öelda ei oska alustada, keegi võtke... Ma arvan, et Black Ops Cold War Open Beta. No näed siis, räägime Call of Duty Black Ops Cold War Open Betast. See on tulistamismäng, seal on Woods, seal on siis, kes see kolmas, teine tüüp oli. Brillidega. Ma ei tea, see on uus tüüp mingi. No, see on täitsa uus. Täitsa uus vist. Ja, no, ei, no see on see kuredi... Jah, see on seal traileris oli see. Jah, see pikkade blondi tüüustega tüüp. Jah. Ja suure kantilise lõuaga. Näeb välja nagu Johnny Bravo. Ja no vähem, jah. Halval päeval. Okei, jah, jah. Aga oli siis hea tulistada? Mina sain vaata betat mängida varem, sest ma tegin eeltellimuse, siis oli tore. Sa oled osa probleemist. Ma olen osa probleemist, jah. Ma tegin Amnesia Rebirthi ette tellimised, ma olen osa probleemist. Amnesia Rebirth. Ah, Okei, see on eriti veidur. Aga kuniks beta nüüd oli siuke kinnisem, siis oli toredam mängida. Nüüd tulid lapsed sisse? No lapsed jah, tulid... jah. Juba nagu läks käest ära. Ühesõnaga, see beta, siis kui ta muutus kõigil avalikuks, siis tuli vana hea Call of Duty välja. 10-aastased poisid röögivad mikrofoni, ma teen su emaga midagi. Astun su emaga vahekorda. Jah. Sõnastus inimesed pole selline. Ja siis mingi vend ühes mängus I will intercourse your mom. Porri inimeselt mängu kõrvale, ma ei tea, sest... Taustal heli või kohe. Ongi nagu... Rookie mistake, kõik teavad, et sa paned porri mute peale, kui sa mängid. Või mikrofoni mute peale. Aga miks te üldse mängite siis nagu koolustüüdid niimoodi, et seal on open mic üldse, et te kuulete teisi? Et ei, ainult sellepärast, et meeskond liikmed kuulda siis või? Ei, selles suhtes meie mängisime oma vahel partis. Jah, mina ei tea midagi, aga mina ei ole seda kogemust. Siis kui ma üksi mängin, siis on, noh, selles suhtes, et mul on mikrofon kas küljast ära või mutis, aga teiste läheb see peale, siis noh, ikka see mingi möla ja kellegi... Aga sa saad veraldi seda mutada kõik, et see ei kuule mitte midagi. Jah, aga see on lihtsalt alguses alati by default on kohe peale, yeah, siis yeah. Tuleb meelde, et jaa. Õige. Aga ütleme niimoodi, et mängitavus oli hea. Näeb visuaalselt ülikena välja. Ja ta annab mõista, et siis kui single player kampaania tuleb ka väga kena. Jah, ma usun võiks küll. Võiks ju tulla. Jah, et juba kui One X-i peal ilus välja näeb, siis ma tahaks näha, mis ta nagu PS5 ja Series X-i peal välja näeb. Aga võibolla, mis seal nagu siuke nagu miinus oli, on see, et mapid on hästi kirjuks tehtud ja see on vahepeal vaenlasi keerulisem näha. No, isenesest nagu on loogiline, et kui sa nagu mingi tüüp seal kamos põõsa juures on, et sa nagu ei hooma teda nii hästi, aga lihtsalt nagu mängu mõttes on see nagu siuke keerulisem. Aga kas antud juhul see kamo on siis läheb kokku selle keskkonna, kus ta on?
No seal on üldiselt on tegelastel olid kõigil nagu ühed samad riigud, mm-hmm. aga lihtsalt oligi see, mäletan, mis, kus see lennujaam või see oli see map? Lennujaam. Ja see mingi põõsad ja asjad on seal, et kui seal mingi Woods rohelise riietusega seal rohelise põõsa ääres kükkab, siis nagu on päris keeruline. Aga see esimene, mida me mängisime. Jah, jah. Võib olla. Midagi ma olen kuskilt ka kriitikat kuulnud selle kohta, et inimesi on raske märgata. No ütleme niimoodi, et... Siis ei ole raske, kui sa koodid peale paned. Jah. Ja muidugi Open Betas juba, kui selle crossplay käima lasid arvuti tüüpidega kokku sattusid, siis oli nagu täielik horror. Lihtsalt kilgemist vaatad, vendi näe isegi siin lihtsalt laseb läbi seina maha. Ja see on lahe, et see kohukond on nagu valmistunud selleks uueks mänguks, nad on kõik valmis pannud, setup häkid on tehtud. Juba, häkid lihtsalt, juba valmis. Täpselt lihtsalt paned Excel tööle ja häkid tööle lihtsalt, et see on nagu tore. Et see on jah, siuke... No, ütleme, mõtle nüüd... inimesed maksavad raha sellest, et neid häkke kasutada. Mm-hmm. See on ikka päris nukkarna. Ja siis... Saaks aru, et tasuta laed alla kuskilt, aga ei, see nagu, et keegi müüb sulle neid ka isegi. Jah, täitsa huvitav. Oota, aga kas mingi uusi mode oli ka? Ütleks võib-olla, et ei, sest seal betas ei saanud mitegi ühtegi moodi valida, vaid okay. ta pani sulle nagu ise... No neid tavalisi, seal on see mingi kuriti suurema skaala asi ka, mida me ei proovinud. See on see nii-öelda gun mode või gun play. Ei, gun game on see, kui sa vahetad relvi yeah. peali katseda. Suurem, mõtlen seda nagu mingi suurema serveriga. Jah, seda... Seda me ei proovinud. Kas seal sai see valida? Jah. Okay. No see, kus mingi 90 matchi korraga on või? No rohkem kui tavaliselt, jah. Mm-hmm. See samas ma kujutan ette, et võib päris juba korralik kaas olla. No tõenäoliselt. Sest juba nagu 8-8 on juba alati, et kõik jooksed peale laiali otsas ja lihtsalt täristama. Eks siis kui mina lõpuks seda mängima hakkan, siis kõik on need mäpid endale pähe õppinud ja... Ei, seal ei olnud palju mäppi, seal oli vist 4 mäppi või 5 mäppi oli betas kokku, et mm-hmm. ma arvan, et täismängus ikka tuleb neid rohkem. Ei, seda kindlasti. Aga kuidas need uued mäpid tundusid? Miami mäpp mulle meeldis, see oli siuke päris lahe. Ja seal oli mingi Miami Vice referents ka? Sipa. Kindlasti kuskil on. Paned peksibilite ette siis. Miami's toimub. Jah, et Miami's toimub. Good reference. Mm-hmm. Aga mis mõttes Miami Vice või? CSI Miami, issand, wow. Aga tegevus võiks olla pigem Miami. Pigem Vice. Mina võiks, ma pole Miami Vice kunagi näinud peale selle Michael Manni filmi, siis ma pigem seostan CSI Miamiga. Mm. See PSP mäng Miami Vice selle filmi põhjal, see oli tore. See ka above average, paugutamine. Mm. Okay. Tulistamine, no. Sa ei pidada seda täpsustama. Ma ei tea, sa vaatsad niimoodi imelikult. Pikalt ei mõtlema. Mhm. Aha. Mis paugutame? Jah. Aga ei, mäng on täitsa tore. Mm-hmm. Helsi, jah. Vähemalt on uued relvad ja ei ole siuksed ulmelised inna välja. Eks vanad relvad? Vanad relvad, jah. Mm-hmm. Kas shotgun on ka nagu sniper see korda? Ei. Tähendab, sorry, kui sa paned väga pika selle toru moodi peale, et sul on pumbal hästi pikk toru, siis jah. Sellega oli päris fun. Nüüd ikka ei tea, kuidas shotgun töötab. Et... Pikatoromehed. Okay. Oli no, fun. Jah, selles suhtes, et nagu naljakas on see mõtled, et nagu pump fish on üldiselt lähivõitlus, või noh, ikkagi lähivõitlus relvana mõeldud ja sa lihtsalt mingi poole mäppi pealt lased venale headshoti. Pumbaga headshot? No, why the fuck not, no. Mm-hmm. Aga see on mingi püsiv asi siis, püsiv probleem, sest eelmises mängis oli samamoodi. Mm-hmm. Et nad ei saa mingist asjast lihtsalt lahti, see jääb kogu aeg külg. Ma olen, et seal on lihtsalt mingi tüüb, kes ütleb, ja ma parandasin ära, see mingi, see on katki ikka veel. Ei, ma mõtlen seda asja peale, te fännab ilmselt sniper. Siin ma mõtlen, aga come on. Jaa, Modern Warfare'is oli täpselt sama see kaheraudne pump, mis oli vahepeal nii OP. Et... Jaa, ja siis kui ma seda mängisin, siis Circle ma olin sellega mängisin. Circle sama moodi. Jätkuvalt sama hinnaga. Mm-hmm. Päris hea oli tegelikult see, kunagi proovis. Kaheraudne. Jah. Mm. Eriti kui sa kõik seda lädra lased sinna. Ja siis sööd ja siis kõik tuleb lihtsalt välja sealt. Jah, pritsib. Mm-hmm. OPS, fuck. Aga okay. tore mäng on. Mille ta nüüd välja tuleb? Ta tuleb... kas 17. november oli või? Võib olla.
ta tuli suht samal ajal või noh, ligi lähedale sinna uute konsoolide ilmumise ajal. Eks siis see kuu ainuke suur asi on Legion ja järgmine kuu on juba siis Cyberpunk ja Valhalla ja kõik muud asjad. Call of Duty 13 ja november. Dirt 5 ja mis seal olid kõik. 13 november on Black Ops Cold War. Ja, noh, põhimõtteliselt vist oligi nädalase vahega Cyberpunkiga. November on suhteliselt jah, hektiline, kui sa tahad kõike mängida. Kui sa lepid ainult ühe mänguga, siis... Ma leppisin kahe mänguga. Call of Duty ja Cyberpunk. Elu on karm, aga ebaeeglane. Ma vist teen Valhalla ja Cyberpunki juurde. Mina arvan, et ma võtan Bakugan Champions of Vestroia. Alati üks tüüp, kus valib mingi suvalise nimelise. Võtan selle. Valhallat ise, sest tahaks mängida, aga pigem mootaks teda mängiks juba suva generatsiooni peal. Praegu on jah ülevaatud olnud, hästi palju sellest preview'd nii-öelda, mis mingi 7 tundi on mänginud ja üks asja, mida on jah korrutavad, on see, et seal on siis, ma ilmselt selle koostus seda korrutada, et kõik need lisamissioonid on nagu ära kaotatud. Kogu lisamissioonide süsteemis Odysseys oli et see on ümber muudatud täiesti. Ja siis mingi näitavad seal ka, et jah, me muutsime kõik ümber, siis nüüd sa näed visuaalsed siniseid, kollaseid ja mingid rentse joone. Okei. Okay. Joo, nii. Ma vaatsin seda mängude listi, et miks need asjad punaseks muutuvad. Ma panin, mis on juba arutatud. Okei. Okay. Ma mõtlesin, et see on mingi promo kommunismi siin või midagi. Jaa. Et Cold War'i muudad just punaseks. Jah, jah. See on ju sihilik praegu, sa ei saa olla kogevalt. Ei, siis nüüd ma panen rohelis, kas see rahuldab teid. Mul on suva. Ma lihtsalt vaatasin, miks ta punaseks lõiks. Jah, jah. Okei, siis ma jätan ta punaseks. Ei, valla alla tundub äge, aga ma olen ettevaatlik pigem. Mm-hmm. Tahaks küll midagi suurt tegedat mängida. Aga selleks on Cyberpunk, nii et hea probleemi. Kui me küberpungi laine loeme, äkki räägid siis Cloudpunkist ka juba. Nice. Jaa, tegin lõpuks läbi mängu, millega ma alustasin mingi 100 aastat tagasi. Siis, see on võimatu, 100 aastat tagasi eksisteerinud isegi videomänge, sa polnud sündinud. Kas see mäng ju alles ilmus? Arvutile tuli mitu kord tagasi juba. Okay. Aga konsoolidele tuli 20. Nüüd üle eile või midagi. Ta tuli vist kevadel või midagi taolist, ma ei mäleta praegu täpselt. Ja siis ma jõudsin vist 3-4 tundi läbi mängida ja nüüd ma tegin otsa vist ühe päevaga 6 tundi äkki. Kokku läks mingi, oligi 10 äkki või? Ei on nii palju. Kas ta mingi... 6-7 tundi läks kokku. 10 on päris palju. Seal on umbes hea, kui sa tahad kõik seda ära teha, kuna seal on palju asja, mida teha, siis võib üle 10 minna ka. Aga hästi tore mäng. Selles mõttes, kui ma olen viimasel hakkanud hästi palju kuulama siukseid YouTube, töötaustaks siis YouTubes need lo-fi mingi live asjad, mis on lihtsalt töötaustale hea beat, eriti kui bass on ka olemas, siis selles, see mäng nagu selle koha pealt meenutub, see vibe on sama, kuna seal on see synthwave, see ulme Blade Runner muusika kogu aeg. Ja kuna sa oled taksojuht, ulmelises linnas taksojuht, ehk siis auto, mis lendab põhimõtteliselt, siis see vibe on hästi tore. Aga, ja lugu on selline väga, väga, ma olen seda rääkinud ka muidugi. See on Fifth Element. Põhimõtteliselt, jah. No, Fifth Element oli Bruce Willis, siin on üks naine. Mäng oli ka Fifth Element. Jah, selle filmi põhjal oligi. Ja sanna see Fifth Elementile siin ka peategelena satub suuremate sündmuste keeristesse. Kui ära veel spoilertama hakkas, ma tellisin endale süüdsile füüsilise koopi ära. Ai, väga füüsilise? Jah. Aga see on sellepärast nii ilus, et ma neli kaas eriti, kaunis, ilus vaadata. Ja ta on küll mingi, ma ei tea, mis on ta voxli või pixli graafikaga tehtud. Ta on poolenisti voxel. Voxel stiilis vähemalt. Ja vähemalt selle stiilis, jah. Aga eks see ongi, kuna nad hiljem patchisid sinna sisse selle first person ja third person vaate. Ma mõtlesin, et see ei saa töötada, aga lihtsalt töötab. See on, siis on mega kaunis ingi kõndida. Et sa näed, sa saad hiire ja kaamera saab lahti teha, et sa näed nagu taevast. Kus auto ja ringi sõidab, muidu on see lukustatud. Aga first person vaatad, siis sa vaatad taevast ja jääkis seda vaatama, sest see on selline vabandus väljenduse eest persikukkunud tuleviku taevas, mis konstantselt nagu just kui lainetab ja põlev, et sa aru, et kõik mingi paska ja jama täis pumbatud. Et ülimalt kaunis, et ta võiski nagu vaatama jääda. Et kui story on läbi, siis sa tegelikult saad kõik asju edasi teha, mis on nagu poole leid. Kas ta on siis nagu open world mängu? Jah, okay. See, mis sa võid igal poole minna, kus sa tahad. See võiks olla sinu esimese romaani pealkiri. Rainer Noovad, perse kukkunud tuleviku taevas. Jah, Rainer Noovad. Minu pseudonüüm. Jah, jah. Keegi ei tea, kes on. Pseudonüümist valesti aru saanud selles mõttes. Perekonna nime kasutatud.
aga jah, ta on õppinud selle koha pealt, jah. Et seal alguses see midagi kinni sind ei hoita, et sõida kuhu tahad, sul on küll missioon alati ette antud. Yeah. Üksikud missioonid, väga üksikud on siis nagu aja peale tehtud, aga seal on nagu võimatu mitte jõuda õigel ajal. Kuigi ma veits igatsesin seda väljakutset, et oleks tekinud see, et sa ei jõua ja see on umbes nagu mingi maffia ühe, siis sa pead aja peale mingid asjad kuskil ära viima või sõitma ja seda nagu ei olnud, kuigi ma nägin seda kasutamata võimalusena, et oleks võinud olla tegelikult. Mm-hmm. Aga kuna seal ei ole konkreetselt teed, kus sa pead sõitma, et seal on küll need taeva või õhu siis need maanteed, kus sa saab sõita, kus on siis mingi gravitatsioonitunnelid tehtud, aga sa ei pea seda kunagi tegema. Mm-hmm. Sa võid iga pool ringi rendada, kui tahad. Ja no story kohta ma ei hakka rääkima, aga tõesti kaunis ja huvitav ja voice, vähel näitlemist on hästi palju siin Steamis ja mõel maha tehtud ja mina seda sellest aru, mulle küll väga meeldib. Samas ma vaatsin, et Steamis on ta väga kõrge hinnang, kus on 90 vist oli talle pandud. Mingi overwhelming oli positiiv põhimõtteliselt. Et kõik hindab seda, et on pisikene indie mäng, mis näeb ootamatu äge välja. Mm. Ja, aga selles suhtes nagu minu point ongi jätkuvalt see, et me võime siin tarbida neid kolmika mänge, aga samas nagu Vabandust. et samas nagu need siuksed väiksed indie mängud nagu on palju huvitavamad just see, et kuidas nagu mingit mängu lahendatakse. See on ta ei üritagi olla sul nagu mingi tiptasemel meistriteos, vaid ta ongi nagu pigem üritab enda selle huvitavusega siis tabada. Täpselt, kuidas piiratud vahendid tegelikult annavad aluse palju suuremale loomingulisele vabadusele, mida näiteks mingi AAA mängimist taotleb ülimalt fotorealismi tegelikult ei saavuta. Mm-hmm. Et kui sa mängid mingi Battlefield ühte, siis sa juba tead, mida sa saad. Aga mängid mingit indie mängu ja kui sa mingi 10 inimest tegid mängu, siis sa vaatad, et kuidas kurata tegita seda. See on täiesti nagu nonsense hämmastav. Ja see ongi see, et vaata, sa tavaliselt sa ei oska isegi väga palju mängude puhul nagu eeldada, et mis sealt nagu tuleb. Et... Jaa, ja see ongi indie mängude puhul, selle mängu puhul eriti väga huvitav. Plus ma ei nii pikalt mänginud, et ma ei mäletanud, et see first person asi sinna tuli. Mm-hmm. Ja kuna see on nii seamless, kuidas sa saad first person ja third person ja see minna, autot ei saa first person see panna, aga inimes, kui see ka ringi kõnnis seal ja mingid asju korjad ja pakke ja kõik see, et see oli üllatavalt äge tõesti. Okei, aga ma lihtsalt nii palju küsiks, et kas see nagu loo osa on reaalselt ka nagu huvitav või ainult lihtsalt see tehniline lahendus on see? Ei, lugu on huvitav. Okay. Ta on kogu aeg tegib küsimusi, et kuhu see nüüd läheb, mis et tegivad mingi paralleelid ulma lugudega, mida võib-olla olid kursis ja nii edasi. Ja lõpp nagu selle koha pealt üllatab. Et ta on niisugune vaikne, ütleme, pretensioonitu selle koha pealt ulmekas. Aga ja ta ei ürita nagu olla mingi ülimalt võimas suur saavutus, pigem ta niisugune lahe väike lugu. Et selle koha pealt mind kohati väga liigutad momendid ja siin tootab ees korraleks sükkune komm. Kas Jakusa nüüd on ka pretensioonikas või mitte? Seda mängisin eile õhtul. Ma just enne mängis ka. Ja ma olen. Ma vetsin enamuse enda nädalavahetusest Jakusa nüüd siltsis. Okei. Ja kuidas sul oli? Mulle väga meeldib. Ma arvan, et mul käis see klikk ära, et kui ma tegin selle esimesed kaks chapterit läbi kirjuga ja siis vahetus Majima peale, siis ma jätsin poole ja mõtlesin, et okei, see on nagu täitsa tore, et ta ei tõmanud nagu käima väga, aga nagu, et võiks nagu kunagi edasi mängida, siis praegu viimasel ajal on see Jakusa teema uuesti üles tõusnud eelkõige sellega, et 7. osa tuleb nagu välja ja see selle videote analüüsimine tekitas huvi ja pluss siis nagu filmiveebi Discordis on ka mingi Jakusa laine kõik mängivad seda miski pärast. Ja filmiveebi Discordis, jah. Peaks käima seal. No võt, siis saaksid teada, mis seal on. Filmiveebi foorum nagu suuri ära ja kõik olisid Discordi. Enam-vähem, jah. Ja siis ma pole kordi käinud seal. Mm-hmm. Aga jah, jõudsin... ma ei tea päris mitmendasse, võibolla mingi 7. vist oli väki või 8. äkki juba praegu. Mm-hmm. Igatahes ma olen kuskil poole peal selle mängu, kui seal on mingi 17 chapterit tumis kokku, nii palju kui ma internetis mäletan, vaatasin ja ma jõudsin nii-öelda nende erinevate taustamängude või taustasüsteemide juurde, ehk siis Kirjul on mingi see teema, et ta saab kinnisvara kokku osta ja seal nagu sellega möllata ja siis Majima saab klubi manageerimist harjutada ja need on nagu päris põnevad, õigemini rohkem nagu see klubi teema, et sa
sul on nagu need, sul on nagu see hostess club, eks ole, tüübid tulevad, tahavad, et oma tahaks nii juga aega viita temaga juttu vesta ja siis samal ajal võibolla alkoholi tarbida ja siis koju minna pärast, sellepärast, et see on ikkagi lihtsalt jutustamisklubi. See ei ole hambapesuklubi. See ei ole hambapesuklubi. See on mingi alkulmu vihje praegu. See ei ole bordell ühe sõnaga, ma tahtsin öelda. Hambapesu. No, rannamaja. Ja. Aga igatas hea, et seal on nagu see minimäng näeb välja, et seal on nagu kuus erinevat lauda vist ja siis tüübid tulevad ja siis paned neile vastavalt soovile õige tütarlapse ja siis vahepeal täidad nende soove ja kutsud neid korral, kui vaja on ja mida iganes. See on nagu päris tuus, et see kinnisvara osa jääb sellele isegi alla. Aga muidu meil siin jaurisin seal linnas ringi ja tegin enamelt tegin neid kõrvalmissioone, sest need on nagu sellised naljakad ja lühikesed ja siis otsisin mingid kogutavaid asju või no tegelikult ei otsinud, aga need ei alata tee peale, mingid kaardid ja värgid ja kala saab püüda seal ühes jões vähemalt. Seal on nii palju teha põhimõtteliselt. Ma tegin ühte missiooni, missioon oli see, et ma pidin ühele tütarlapsele sooja toitu viima. Ma võtsin selle, läksin sinna putkasse, ostsin selle toidu ära, saaksin tagasi minema, siis tegin kaks kõrval missiooni ära ja siis nende kõrval missioonide ajal toit läks külmaks, ma pidin uuesti tagasi minema, siis toitu ostma. Okay. Ja see on nagu päris huvitavid asja. Vot. Ma olin segi, et pole nii palju mängi kui sina. Ma kuulen enamus asja, mis rääkis, et täiesti võõrad mulle. Okei. Ja kus on null mina, üks on esimene kus üldse, mis ma kunagi ole mänginud. No minu üks ka. Põhimõtteliselt mul tuleb ka, sest ma alustasin kunagi selle aega ja siis mõtlesin, et kui kõik mängida, äkki võiks ka lõpuni viia selle. No okei, siis ma pole üksi. Aga kui nandas tiimis oli jähmingi kus eurad, siis ma ossin ära ja mõtlesin, et mängin ka. Täitsa tore on. Arvutiversioon oli alguses katki selle koha pealt, et FPS oli vist mingi 12, mis juhtus. Siis ma sain aru, seal settingutas on lihtsalt mingi, kus oli see mingi ambient occlusion või something, mida lastat oli peal. Võtsin selle maha, et FPS oli 60. Okei. Aga kvaliteet väga ei muutu, sest mul isegi, mul on need reguleeritud vaata arvutil, tuulutid või? Fäänid. Jah, ventilaatorid. On reguleeritud temperatuuri järgi. Ja siis ma olin mängu tööl ja need enne töötasid kõik kõik väit selle peale. Siis mängi nõuma võtta midagi arvutilt. Ja see oli nagu tore, et arvutil ei ainult külmemaks. Aga et on tore, mulle meeldib. Olen siia näinud paar korda siis nendele alguse tüüpidele peksa annud, siis juudikutele peksa annud. Ja siis ma olen selle vanamehega rääkinud, kes andis mulle hõlmaalt nagu võime osta siis raha eest, jeenide eest, siis Powerade, Powerappe. Ja siis me tegime karaoket, mis on täiesti, ma pean endale mingi gamepadi ostma, sest ma ei saa klaviatuuriga karaoket mängida. Sest seal on nooled, mis näitavad, nagu okei, vasak parem üles alla. Aga siis on nagu pooleldi vasak ja siis on pead, proovisin kuidagi teha seda klaviatuuri. Sa mõtled see nagu, sa võetud ülemise panema. Kirjaga võid olemad või? Aga mina olen nagu lõlekas üritsin, okei, ma siis üritin kuidagi sinna panna. See peaks olema see, et sa võetud ülesse ja kõrval on noole võetud korraga alla, et siis peaks olema see. Õpetus, kui sa vaatad bottom mappingust, siis mis ta seal selle koha juures hendid, see oli ainult Xboxi pult. Sa ei pea ostma eraldi pulti, sul on PS4 pult olemas. Pane juhtmega see kas või külge ja pane, sul on see Xboxi layout ja ongi... No jah, seda näitab nagu, no see on ebameeldi, et ta näitab Xboxi layouti, kuidas ma saan ka rocket mängida, aga mul on klaviatuur taga, et noh, okei. Okei, nüüd ma tean, et ma saan siis üles olla... Proovi minu mõelest võiks nagu olla, sest osades mängudes on see niimoodi toiminud. Okei, ja karaokega mukkusin täielikult läbi ja siis minu see sõber seal... Alguses see sõber seal. Jah. Jah, mis ta nimi oli? Oota, ma ei tea päris täpselt peast. See Jaapani ärrasmees. Ja see Jaapani ärrasmees. Kes ütleb minu peategelasele, kelle nime ei mäleta, et Riietu vastavad ja Kuusale, Toshima Family liikmed siis. Tema oli väga solvunud, mitte solvunud, aga mõnitas mind, et ma olin nii halb karaoke laulja. Aga lubas, et ma lähen ja saan nüüd paremaks minna. Nishiki. Ehk siis pikemalt Akira Nishikiyama. Jah. Aga ma võtsin nüüd mingi 47 minuutit mängida.
Ah, okei, okay, siis see on see, kus alustas. Mul on 20 tundi. Ma alustasin nagu päev enne podcasti kell 2:30, ma ütlesin, et okei, okay, võiks proovida korraks, siis mingi peaks magama minema. Aga ei, mulle meeldis, mis seal vastu vaatas, et graafiliselt, noh, ta ei ole midagi kaunist, aga ei pea ka olema, sest ja kui see null on aastast? No mingi paar aastat, 2016 või 16. Midagi okay, siis ta läheb päris vana ikka. No ta on nagu Lauri ühe korra ütles ka, et ta on ju suht odava eelarvega mingi Aga see tegelikult see odavus ei noh, see ei paista välja. Ei paista välja, see on tegelikult suhteliselt kvaliteetne. 2015 Jaapanis ja 2017 Worldwide. Okay. See oli isegi PlayStation 3 peal. Vahe värki. Mingil kuma... Jaa, PS3 ja PS4. No, vähemalt Wikipedia andmetel. Ilmselt siis Jaapanis äkki. Jaa, Jaapanis ma ütlesingi. 2015. No, see on mingil kumalis elementid küll, mis ilmselt on sellele žanrile nagu omased. Et alguses sul on nagu täis animatsioonid, kus inimesed kõnelevad, et sa näed suu animatsiooni liikumas. Ja see on hästi vestlused, kus veider. On peale loetud tekst ja näed kirja. Siis tuleb vestlused, kus peale loetud teksti pole ainult see mingi. See on päris hea. Tüüpiline Jaapani rollikas. Ma ei saanud aru, miks sa nagu eristasid need kaks asja ära, et enne ei oli peale loetud ja siis oli tekst all. Et miks nüüd ühele kellel on peale loetud teksti ka pole? No sest see ei ole nii oluline. Okei, okay, no Sulle ei ole vaja igale poole, mingi sa suhtled suvaliste inimestega tänaval ka vahepeal. See pea nagu kõigile sisse lugema seda. Lõpus on nii, sa hoiad mingi eed algu kogu aeg. No mul on see, et skip. No kuna mul on teksti juba enne ära, siis nüüd õpetad jaapanikeelse teksti kõik see. Aga ei, väga tore, väga veider mäng. Mulle meeldib. Ma kindlasti ei teen teda edasi. Sama siin. No nüüd on eriti, nüüd oleks eriti narra all anda, kui on 20 tundi sisse pand. Ei kindlasti. Mul pigem ongi see, et mul on hetkel kaalukausil kas nagu viia Deus Ex lõpuni või siis võtta Yakuza 0, et mõlemad on 40 tunni mängud. Kaugu sa Deus Ex oled? Oota, millised Deus Ex? See Mankind Divided. Mul on ka see ostetus tiimis, siis kui ta välja tuli. Pole tööle pannud kordagi. Mul on see plaadi peal. Ma ei mäleta, kas see on kiles või mitte. Plaadi peal. See pidi väga hea olema. Halta kindlasti olema. Mõlemad on head, selles suhtes, et Human Revolution, mis mul ei ole ka päris läbi tehtud, aga see oli ja One X-i peal ta jookseb palju paremini, nii et äkki seeriast X-i peal saab Human Revolutionit juba 60 kaadrit sekundis mängida, mitte enam see on mingi kolm põlganda konsoole vaja, et ühte mängu 60 FPS mängida. No, jah. Ootaga siis sa, mis su otsus on siis, kas sa nüüd jätkab? Ma arvan, et võibolla pigem hetkel Yakuza. Okei, okay, su hing vajab midagi lõbusat ja veidrat, mitte mingi, et mitte. I didn't choose this. Jah, lihtsalt oligi see, et ma eile üritasin kontrolli edasi mängida, siis sain aru, et kui sul väga palju neid peletisi peale tuleb, siis muutub see mäng üsna frustreerivaks. Eriti kui One X-i peal see kaadrisagedus kukub nagu... Okei. Okay. No, et ma ootan ilmselt kontrolliga siis, et ma saaks series isi peal sellel lõpuni mängida, et frame rate korra saaks. Ei, see on no, tegelikult ja muidugi, see pärsib ikka räägid kogemus, kui tehnoloogiliselt on esimetsus. Ja seal ongi nagu hästi, kontrollis on nagu hästi tobe see, et mingi mappi asi tõmbab sul, noh, kui sa mappi vaatad ja selle nagu uuesti kinni paned, siis sul nagu ongi mingi paari minuti on lääg on lihtsalt sees. Vau, wow, okei. Okay. Nagu, ma saaks aru, et see oleks mingi animatsioonidega mäpp, aga see on tõesti staatiline, mingi blank jura. Et... Mul on sellest küll rääkinud, aga see on siis Xboxile omane asja. Ei, see on PS4 oli okay. Iga see sama teema. Või, noh, konsoolidel. Venna, kes tuurime, tema mängib siis 4 peal seda. Kas ta on ka mingi omane? Aga noh, ma ütleme... See on ka ju sõltuvalt veits inimestest. Helik, kirjuta kommentaarides, kuidas sul... See ei ole nagu ühine selles suhtes. See on levinud nii-öelda selles mõttes, et iga ühel on see. Okei. Okay. Et see on igal ühel on täiesti erinev kogemus sellega. Mul algul oli ka kontroll, oli täiesti nagu korras kõik kurssid, et oo, see üldse ei jookse main, sükka, millest te räägite. Mis loll jutna? Aga millal me kustusime ka hoopi teeme? Millal me Sea of Thievesi mängime? No nii, ühesõnaga mitte kunagi. On lihtne on kokku leppida asjades. Ma pean ta vist uusti peale panema. Aga mul on endiselt see jama selle. Storega. Xbox game appiga. See käis täna Janni Discordis ka läbi. Et
mängud ei taha Gamepassi, mängud ei taha PC peal väga hästi töödata. Jah, sest mingi update tegi midagi, mis on üks megabait suur tõenäoliselt. Mina, seal avaldasin ka arvamust, mina pakuks välja selle, et tehku Steamiga integratsioon, ehk siis sinu see Microsoft... Pakusid Philile seda lahendust. Philile, otsa kirjutasin ja Phil saatis perse. Thanks, Phil. Aga ühesõnaga, et Steamiga integratsioon käib kontrollib, kas sul on see Game Pass olemas selle Microsofti konto peale, siis no, tõmba alla ja mängi. Nagu, miks on vaja jalgratast leiutada? Mis ega, et nad ei saa hakkama sellega? Kui keerumis ikka olla saab, see on jalgratas. Kaks ratasti vendad ja pidur, aga ilmselt ega, et nad suudab ka selle peal see keerata. Klassikal. Kui raskus ikka olla saab? Nagu, ne? No, tuleb välja, et siis saab. Enter Microsoft. Come on, tehke mingi avatud maailmaga mäng, kus saad kõike teha. Absoluutselt kõike. Kui raskus olla saab? Ne? No tehti ju see Kingdoms of Amalur Reckoning. Ma on avatud maailm, tee mis tahad põhimõtteliselt. Mäng ikka ei toimi. Ja. See on ka pooleli mul veel. See nõuab lihtsalt vaimselt vahepeal. Aga Stenil on veel siin... Jah, mul on siin kirjas Luigi's Mansion 3, mille kohta mul pole midagi öelda peale selle, et ma mängisin seda edasi. Tegin ühe tasem ära. Fun. Tony Hawk's Undergroundi ma tegin läbi. Need viimased missioonid, need viimased challenge'id võivad... mõnuga munandeid minna sinna, pesta. Munandeid pesta, minna sinna, kuhu päike ei paista. Põrgus. Need olid, põrgus, jah. Mm-hmm. Need olid nagu sellised veids frustreerivad, et see nii-öelda, vähemalt osad neist, et osad olid suhteliselt lihtsad ja osad olid sellised, et sa pead nagu üli täpselt kõik esimese korraga ära tegema ja siis võibolla ka nagu sa ei jõua lõpuni. Ja see on nagu see raskusasse tõusis mingi jumala lampist kõrgeks. Plus mulle ei meelda selle mängu juures see, et sa enda kogemuse arendamiseks mingi teatud alale, noh, et grindimise ja selle puhul, et sa pead nagu mingit spetsiifilise asju tegema, et siin grindi mingi 15 sekundit järjest ala sellises stiilis. Yeah. Et teistes mängudes on see, et sa saad nagu neid lahti lukustada neid punkte ja siis paned kuhu tahad, aga siin on mingi igal asjal on mingi oma spetsiifiline nõudmine. Et siis ma olin mingi pool mängu, mängisin nagu nii sama, kui siis avastasin, et ma peaks võibolla keskenduma nagu nendele asjadele. Mm-hmm. Et natuke nagu paremaks muuta. Aga lõppkokkuvõttes, kuidas sa mänguga rauleid? Lõppkokkuvõttes, kui ma nagu ignoreerin neid viimaseid missioone, siis ta oli tore. Mm-hmm. See just nagu meilme kord ka vist või millalgi ütlesin, et selle seeria juures tähtis on see, et sul on nagu feel on hea ja selle mängul on feel hea. Mm-hmm. Et kui need nagu veidrad disaini valikud välja, et see, et paneb su missiooni alustab, et tee mingi 100 000 kombo, et sa alustad põhimõtteliselt nägu vasta seina aala sellises stiilis, et see on nagu, kui need nagu kõrvale jätta, kui sa saad mingi freeskate teha, siis ta on nagu eriti hea. Kas ma mäletan õigesti, et seal tegelased olid kuidagi naljakalt väiksed? Ma ei ütleks. Või nagu nad ei olnud väga nagu proportsioonis, kuidagi minu nagu mäletan. Minu arust on seal olid suhteliselt okeid. Okay. Nagu keskkonna suhtes või rula suhtes. Tony Hawk's Underground, Tony Hawk's Pro Skater HD's oli ta ilgelt väike see tegelase mudel. Aga siin minu arust ei olnud nagu nii halb. Mingi tiny body mode või midagi. Jah. Mul millegi pärast oli meeles, et need tegelased veits meenutasid nagu seda, mis te Andriga mängisite videos, wrestlingu mäng. WWE Battlegrounds. Midagi sarnast olid seal. Ta enam-vähem ikka sellised normaalsed mudelid, sest seal olid nagu need päris skaterid ka. Mm-hmm. Võt, aga sain sellega ühele poole, nüüd on hing rahul, et saab eluga edasi minna. Mm-hmm. Ja mõtlesin, et kuna mul 360 on veel nagu väljas, ehk siis ma ei ole veel seda karpi pand peale Undergroundi lõpetamist, mis oligi see ainus eesmärk, miks ma ta välja võtsin, siis mõtlesin, et Max Payne'i pole oma mänginud. Mm-hmm. Siis ma alustasin Max Payne 2. Mm-hmm. Vaatan, kas ma jõuan lõppu. No nii. Võib-olla. Aga samas nagu päris tore... No, seksistseenini tuleb ikkagi välja jõuda. Seksistseenini. Samas nagu ma meenutasin nooruspõlve, kus sai imestatud, et kui äge füüsika mootor sellel ikka on,
ajasin igal pool seal esimeses haigla levelis, ajasin kõik toolid ümber ja, ja avasin kõikide kappide uksed ja tegin need limonaadi automaadid tühjaks purkidest. Nüüd tegid sama? Jah, enam vähem. See on jätkuvalt äge. See on jätkuvalt äge, jah. Mm. See esimest, millal sa viimati mängisid uuesti? Mis tiimis proovisin, aga seal on see katki. Proovisin ka, kuidagi... See on mingi suhteliselt katki see miski pärast. See on hästi huvitav, et nagu Coop.comis need samad mängud toimivad kõik, sest no, see meeskond näebki vaeva, et ta Windows 10 peal ka toimiks. Ja siis on Steamis, sa saad seda mängu osta, aga see pole nagu patchitud Windows 10 jaoks, vaid... See on kaks selline versiooni, kaas erinevus keskkond. Yeah. Aga see, see Steam'i versioon oli umbes niimoodi, et ma ei saanud hiire klaviatuuri hakkama. Midagi. Mul oli sama asi, oli kunagi selle Commandos Behind Enemy Linesiga oli täpselt sama. Steam'i versioon ei toiminud, ossin koogist, toimis. Eks siis toetage CD Projekt Redi. Jah, vanade mängude puhul kindlasti. Saaksid mõnuga crunchida. Jah. Iga Mad Max ühe ostu pealt siis Max Payne. Max Payne. Mis Mad Max? Mad Max 1. Jah. Peaks selle Mad Max mängu läbi tegema. Ma olen vossin ka siis, kui ta välja tuli. Pole siia maani mänginud. Vaatsin, ta oli Steamis mingi 380 maksis. Ma ostsin selle mingi 30 euroga omal ajal ja siis siia maani pärast üle pandud. Kas ta on hea mängu? Ma olen tegelikult kuulnud, et ta ei ole üldse halb. Et on, Mad Max või? Et ei jäi lihtsalt vahiteistele. Ta on nagu sõike mindless. Kui sul muud ei ole, siis ma arvan, et võid mängida küll. See on nagu selline Ubisoftilik teema, et tühi ja aga seal on need konksud küljes, mis piisavalt... Ta tõend Ubisofti oma, ta oli ei olnud. Aga te lihtsalt nagu see stiil on, vaata, Ubisoftikas. Seal on ka need baasid ja mingid muud asjad ja värgid. Võib öelda, et see oli viimane hea Avalanche mäng. Mis sa peale seda tegid selle... Just Cause mingi nelja, mis nii... Just Cause 4 oli räige pettumus. Mis olid nii tühi üldse? Eelnevad olid ka tühja selle koha pealt, aga nad olid lõbuselt tühi. Ma ei tea, kaks oli nagu... ma olen kõik nad mitte läbi mänginud, kahe ma olen läbi mänginud, aga kolme ja nelja ma olen nagu proovinud esimest. Et... Ei, kolm oli tore. Üks oli, noh, siuke, et sa näed, et selle mängul on... Kolmeline baasid olid toredad, aga muidu nagu üleüldiselt kaks on jätkuvalt kõige parem. Siis vahepeal tegid selle mingi Generation Zero. Zero, jah. Mille mingi, ma ostsin siin koodi, ma ei mäleta. See oli see mingi suured robotid Rootsis, jah? Jah, suured robotid Rootsis. See asi, jah. See oli siis oma loima. Teiste mängijate kui koos, ei. Kuidas, mis online komponent seal oli, ma ei mäleta. Jumala katki ja mõtetu mäng veel. Ma ei tea, mis imselt nad tapsid selle nüüd ära jälle. Rip. Ja samal on, neil on siis uue stuudio nimi nagu bränditud, me uue stuudio on seal all ja ma ei tea, mis nad järgmisena teevad nüüd. Midagi halba. Ootsi, kas Avalanche mingit suuremat mängu ei aida koos teha? Jaa, nad aitasid seda Rage 2 teha. Helsi, jah. Rage 2 aitasid teha. Mis tegelikult pole üldse halb. Mulle see väga meeldis. Ma tegin täiesti otsast lõpuni läbi. Üks autosõitmise ja mehaanika, first person shooting, monsterite, mutantide tapmine on äge. Ma olen mõelnud, et peaks ostma sinna, see mingi kaks lisapakki on tulnud, peaks need ostma läbi Epic. No ta on siuke mindless shooter nagu Doom. Ja ta on sama... Doomi mootori peal ja kõik asjad täpselt. Ja see on, nagu, teda on nii tore mängida, sest ta on Doomi mootor. Ta näeb välja nagu Doom, lihtsalt on open world ja jooksed ringi rohkem. Ja see on hea võrdus midagi. Mitte, et sa tuumis ringi ei jookse küll see. Tuumis seisad ühe koha peal. Ei, jooksed rohkem ringi, ne? PlayStationi Halloweeni seilis on nagu Thief 1, see Thief 1 ja Ascent, see viimane Thief, see 4 või mis ta oli. Ma ei tea, miks, aga mulle meeldis see mäng. See on mingi 2 euroga müügis. Ostsin selle pärast mingi, see on 2 eurot. Ma panen selle laibarisse ja tööle ei pane. Selles suhtes, jah, ma olen nõustunud, et kõik varasemad Thiefid on nagu hea. Nagu palju paremalt, aga samas nagu see mängi on nagu nii halb ka, et ta oli siuke lõbus, ta oli küll veits katki ja see hiilimismehaanik oli siuke, noh selles suhtes, et sa kõnid tüübil nagu nina alt läbi ja vend ei näe lihtsalt siin. Aga see on pime äkki. Minu arust see kas ei ole üldse siuke tüüpiline Thiefi AI. See on läbivond, aga teistes oli see tsipakene parem. Okei. Mis esimest tiifid olid ju ikkagi eeskujud selle kohal, kuidas teha stealth mängu.
Ja Doom 3 on ka mingi 5 euros vist oli. Jah, Doom 3 on jätkuvalt ka siuke lõbus. Peaks seda, peaks arvati peal ostama. Mul on see Switchi peal, pole kordagi tööl pand. Sama. Mul on vist Xboxil ka äkki. Doom peab igal pool, lihtsalt peab olema. Mulle meeldib endiselt see, et iga päev tuleb mingi uus teada, et keegi mängib Doomi kuskil millegi peal. Et alles oli mingi rasetustesti peal mängis Doomi. Ja siis oli kartulitega mängiti Doomi. Ja pani kalkulaatori peal. Et see on nagu nii lahe meem, mulle nii meeldib see, et sa mängid, saad esimest või teist Doomi mängid ükskõik kus peal. Aga meem on nüüd selles, et kuna Doom on Microsofti omas, siis ei saa kõikjal seda mängida. Kärm! Ei hakkane küll. Aeda on muutunud. Need olid mängud sel nädalal enne veel, kui uurdist juurde liigume, siis level1.ee, sealt võite leida Leho artikli ja panin sinna ka need kolm videot, puhata ja mängida videot, kus ma käisin. Seal oli Super Mario 35, Kirby Fighters 2 ja siis Tony Hawk's Pro Skater 5, mis ei olnud nii hull, kui ma arvasin. Aga ikkagi päris halb, jah. Kas sa mängisid Raineri Xboxi peal seda? Jah. Sul endal ei ole? Ei ole. Ma olen alati mõelnud, et see kunagi, kui ta oli veel müügis, siis ta oli nagu konstantselt oli mingi, noh, lõpupoole, konstantselt mingite seilides, ma alati mõtlesin, et äkki peaks. Kas see on maha võetud üldse? Minu eest küll. Okei. Ma olen suht kindel, et see on maha võetud. Eks siis see, kui sul kõva kettel veel on, siis on hästi, jah. Jah. youtube.com/level1.ee sealt leiate eest FIFA 21 video ja eelnevalt mainitud WWE Battlegroundsi video ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, siin on meil näiteks pakkuda Ghost Runner, kõik platformid oktober 27 ja PlayStation 4 peal Trails of Cold Steel 4 samuti oktober 27 ning oktober 29 Watch Dogs Legion PC, PlayStation 4, Xbox One, Stadia. Ja siis uue generatsiooni versioon tuleb millalgi hiljem, siis kui uus generatsioon. See ta. Ghost Runner oli suur üllatus, et tuleb ka Switchile välja. Jah. Ongi nii. Jah. Surutakse sinna ära. Ja ei näe mitte üldse halb välja seal. Enne samas Switch on juba näidanud ka, et uhked mängud, mis mujal on võibolla mingid tõeliselt lati ületajad, siis tegelikult näevad väga okeid Switchil välja. Ma aegalt mängin Latt seda... ei ole nii kõrge, kui arvad. Wolfenstein, mis ta oli see New Colossus, oli teine osa. Yeah. Seda aegalt nokin seal peale. Noh, ta ei ole nüüd kõige ilusama graafika, aga mitte midagi hulluga ei ole. Et... Samas on tore mingi Switchi peal natsa tappa. See... Ja minu mõelest nagu see mängufaktor ise on nagu tähtsam kohati kui see graafika. Küll, aga jah, Legion siis Kas ootad seda nii väga? Ei oota, aga lihtsalt tahaks näha, kus nad kuidagi üllatavad või siis on pigem on see, et Legion ilmub just üksil ajal, et jah, ma võiksin ta osta, sest ta ei ole jalus või teisel mängu mis tegelikult ütleb minu ja siis on mängu kohta päris palju, et ma ostan ta ainult selle pärast, et ta eksisteerib, et ta ei ole jalus, midagi muud nagu valiku võimalus väga samal ajal ei ole. Et see on siis... Ghost Runner tuleb välja. Aga see on mingi 5 tundi pikk nii. Tema oli väga hea, nii et... Peaks... No, aga need on 5 head tundi. Jah, on 5 head tundi. Või siis Legion, mis on mingi 40 tundi mõtled. See oli keskpärane. Mängu, mängu pealkirja, et on 40 tundi pärast. Sten, millal ma Division 2 ära lõpetan? Never, ma juba loobusin sellest ideest. Ma lasin ka lõpuks maha. Division 2 viimane lõpun tegemata. Yeah. Mul on, siis kui Sten juba loobus, siis ma mõtlesin, et ma ei anna veel alla, siis ma mängisin edasi ja mul on vist lõpust mingi 3 või 4 missioone tegemata veel. Aga see on see esialgun lõpp siis või... No ilma DLC-te lõpp. No see loo lõpp. Sest noh, ma tegin ta läbi... Ja siis tuli, noh, tuleb see lisa, need uus lõpp. Warlords of New York või mis iganes. Ja, oli, ja siis nüüd on see, lahe asja, mida on kiidada tegelikult, on see, torn. See torni teema. Mm-hmm. Ja, et seda peaks tegelikult. See, et sa lähed, ronid tornisse, korus, on, no, pilve lõhkujas, korruse aval lähed, teid putust läbi korrust, et see pidi päris äge olema. Okay. Jusin 2 oli päris tore tegelikult. Jaa, aga mul oligi see, et ma lootsin, et ma saan, nagu, noh, kui ta digitaalsena oli see
Ultimate Pack või mis iganes Ubisoftil on see kõige vingem pakk, see oli mingi mõtetu raha eest, et ma ostsin selle lootuses, et Season Passi kuulub ka Warlords of New York, aga selgus, et saad mingi paar karakteris kinni ja saad paar reidi lihtsalt juurde. See oli rumal lootus. No, oh, you stupid boy! Et Season Pass, Season Pass on ka juba muutunud millekski muuks. Mm-hmm. Jaa. See on mingi Jaapani ja Prantsuse aksent korraga. Ma ei tea, mis tuli, no jah. Kus sa rüüd, mida me Teneti kohta sain täna teada? Väga lampa asju, mida siin vahele sutsata. Rääkides Jaapani ja Prantsuse aksentidest. Tenet? Seal oli Jaapani teemat. Ei ma ei tea. Prantsuse teemat. Kuidas tuli? Igates, ma ei tea. Võtta, Kenneth Branagh mängis seda Satorit, eks? Yeah. Seda vene meest. Venelast. Pitte neita mängib venelast. Jah. Yeah. Ma ei teanud seda, aga ma rääksin ühe tõlkijaga ja dublaasi inimesega, kes ütles, kui ta filmi vaatas, siis Kenneth Branagh, ta räägib küll inglise keeles, aga ta räägib vene keele grammatikas. Eks siis nad läksid nii kaugele, et näitle õppis rääkima inglise keeles, aga kasutas vene grammatikat, sest kui ta mängib venelast, siis ta räägib inglise keelest sellepärast, et ta on vene grammatika. Eks see, kuidas sõnad asetsevad ja kõik see. Et see oli väga uvitav tema poolt, et see kasin sisse pandud, kui enam inimesed ei pannud tähelegi seda. Eks siis mingi Master Yoda või? Jah, jah. See on lahe, et kui detailne sisse pandud, see on süüdsi mindud, et kui tegelikult olge mausud, kui inimene, kes on inglise keeles selgeks õppinud, aga ta on venemal sündinud vene keelt rääkinud, siis tema grammatiline taju keeles on ikkagi vene keele põhine. Jah, tõsi. Et noh, kuidas see, ma ei tea, kuidas see võrdlus käib, et kus see emased ja isased käivad ette ja taha öeldis alus ja siitid ja kõik see. Emased ja isased. No on ju, kesksugu. On nii, on naa. Tom i Toma. Ossid kniiga või mis see. Sassi ära kuulas. Ai, blin, Jeesus Kristus. Kurat. See on päris halb. Jah. Ei see, okei. Mida see? Jah. Aga uudised. Jah. Meile näidate eelmisel nädalal lõpus PlayStation 5 kasutajaliidest. Mida me sellest arvame? Hästi pisi oli see. Hästi pisi. Ütleme niimoodi, et algus oli palju taatav, kuni selle momentin, et kui hakkas seal neid, mis oli cards või? Jah. Cards. Et see Millest, nagu... Mis see siis? See oli see... See need kaardid, kastid nii öelda, kus on sulle mingi stuff peal. Jaa, et sul on nagu vist mäng on lahti või taustal ja siis sul on nagu mingi jur on seal jookseb. Saad vaadata mingi, kas kuidas sõber mängib või... Ja sa mõtled nagu neid esialgsed, need olid need mingid kõrredi challenge'id, mida sa jälgid. Vastavalt mängule siis. No see ka, aga see kaartsi süsteem, ma ei mäleta, mis ta kuvas seal täpsemalt, seal oli mingi progressi vist näitas. Sa peamiselt ise valida, mida no, see ongi see challenge, okay, oma, see progressi oma ongi see, mida sa mõtled. Siit põnev oli nagu see, ma saan aru, et mäng on päriselt taustal, et see visuaalselt on mäng taustal, mitte niimoodi, et ta on kadunud. Kui... Mm-hmm. Aga nagu minimalistlik samas väga segadusse. No see mitte paarim ära kõik juba ole mingid probleemid. Yeah. Aga ta nägi, ikkagi esialgu tundus hea, et nagu väga, väga tihe ja hästi palju asju teist topitud. Ja. No ütleme niimoodi, et mulle otseselt ei meeldi Xboxi UI ega ka see PlayStation 5 oma, sest ma ei, kui mul on, noh see on täpselt sama teema nagu telefonil, et kui ma olen ostnud endale seadme, siis ma ei taha seda mingit üleliikset nagu reklaami ja siukest mingit jura sinna, et ma tahan, et mul oleks mängud, nagu vaata siis, kui ta algul näitas, et sul on nagu see mänguseksioon, kus sul ongi need mängud, et ma ei taha see, et kui ma mängu lahti võtan, siis ta viskab mulle mingi siukse menü sinna kõrvale. See võiks küll muidugi ise nagu mäpitav olla, või see, mida sa näed, on see, mida sa tahad nagu näha, mitte see, et nagu mida PlayStation näolab, et sa tahad näha, et siis sa setid selle info. No täpselt sama on ka selle Microsofti Xboxiga, et ma ei taha mingit fucking reklaam endale avaekraanile nagu, ja sa ei saa neid ära ka võtta, sest nad lihtsalt on seal. Mm-hmm. Keegi pani nad sinna? Jah, Phil Spencer pani. Phil ise enda käega pani. Mul on need challenge'id nagu kõik rääksid, et oi, milline huvitav uus feature, siis mõtlesin, et aga milleks? Eriti siis, kui see on nagu arendaja enda soov, kas ta paneb neid sinna või mitte. Yeah. Ja osade asjade puhul hästi kiiret toodi välja Demon's Souls, et osade asjade puhul on hästi raske mõõta seda,
et see nagu peaks teoreetiliselt nagu nii-öelda keskmise järgi ütlema sulle, et kaua sul läheb, aga nagu see on ju väga individuaalne. Kaua sul mängu lõpuni. Või nagu, no, nagu ta näitab nagu neid segmentide kaupa. Jah. Mm-hmm, seda progressi. Ja üks asi, mis nagu võeti hästi vastu oli see, et sa saad vaadata, kuidas sõber aala mingit Unchartedit mängib. See mulle kusjuures meeldis. Sellega saab teha päris huvitavad asju. Üks idee, mis mulle nagu pähe kerkis on see, et sa saad põhimõtteliselt teha single player asjadest multiplayer asjad. Ehk siis te mõngite mõlemad täpselt sama mängu, alustad samast kohast, siis teete kas või võidu, et kes esimese leveli lõppu jõuab. Ja sa näed ka seda progressi vaata. Ja ei, selles suhtes sellised asjad teha, kui ma mõtlen nagu selle osa pealt, et sa aala mängid ise Demon's Souls ja siis vaatab, kuidas sul sõber mängib Uncharted, et see nagu siuke liikne multitasking. Tegi. No inimesed on erinevad, sinu puhul ka vaata, sa olid tunnistaks sellele, kuidas mõned mängisid Cold Ward ja samal ajal vaatasid pornot. No jah. Inimesed suudavad multitaskida. Aga see on vaja. No see on juba iga enda otsustada. Aga no see, selles suhtes, et see nagu ei suru ennast peale, et sul on nagu see võimalus. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga jah, pigem nagu kõige rohkem oligi lihtsalt see, et seda nagu mudru oli seal liiga palju. Oota, mis äkki aru, kas me nüüd näeme tundides minutites palju mul on mängu mängitud? Jah, seal pidi olema see konsoolil sisse ehitatud see timer. Lõpuks ometi see on. How the fuck see ei ole default asi siis siiamaani nagu olnud? Siiamaani jah, nagu... Siin sõltu see ju mängust, kas mängus on see counter sees või mitte. Yeah. Või siis vanasti mingi aeg oli see, et sa said save failid lihtsalt transportida kuskile kettale ja teha TXT failiga see lahti vaadada sealt. Mm-hmm. Aga mida peaksin teda tegema, et saada teada, kui ma mängida? No üldse PlayStation 3 ajast oleks juba võinud olla see mängu counter peal. Mm-hmm. Ja... Aga seda mainit jah, et see counter nagu nüüd on asi. Fantastiline. Mm-hmm. See on nagu hea tunne, kui sa oled lõpetanud mängusessiooni ja vaatad, palju sa mängid oled. Mm-hmm. 12 tundi, see on päris äge. Sul on kohe see info olemas, mm-hmm. mitte see, et... Oota, ma lähen vaatan, save game äkki seal on. Jah, ja siis võtad selle välja, paned ja selle ole. vaatad, sul pole mingi Wordi peal kuskil. Aga Xboxil seda ei ole. Veel üks põhjus, miks ostab siis 5? Miks see ei ole default? Nah, ma ei ole siia, ma on, sest One X sai selle UI juba sai peale. Seal ei ole kuskil täheldanud seda, et kaua ma mida mängin toen. Miks see nii suur saladus on võitav? Ei tea. Et mingi How Long to Beat eksisteerib sellepärast, et need konsoolid ei näita, kui pikad on. Jaa. Samas ma mõtlen, kuidas need mängijad, kes sinna reportivad, kas nad panedki mingi stopperi siis käima või mingi... võtavadki aega, vaatavad kella, mis kella alustasid. See on kindlasti mingi keskmise pikkus, et kui stuudio ütleb, et maksimum on see, siis on maksimum on see. Mm. Ei tea. Kõigi see plugiga tõele vastata. Võitsa küll veidi rakkad mängima, siis paned mingi stopperi peale, et vaadata, kui sa mängid. Mm. See oli äge, et sul on võimalus tutorial videoid vaadata nii-öelda. Mm-hmm. Suhteliselt lihtsalt. Aga, no, jah, aga see on täpselt samamoodi, on ju sõltub arendajast. Mm-hmm. Et see on nagu siuke riski või noh, raske nagu jääda sellele loot mainult. Mm-hmm. Ühel YouTuberil oli hea, et noh, PS5-ga saad see hinte vaadata, Xbox ikka pead vanakooli tegema. See on, jah, aga see on jätkuvalt on arendaja valik, kas ta paneb selle need hintid sinna siis. Et see on jällegi ju lisatöö tegelikult ja võibolla väga paljud ei taha seda teha. Pead ikka valakooli tegema, nii et üldiselt noh, mingi sa, süks asja võiksid tegelikult võivad tegelikult jääda nagu kommuuni enda loomiseks mm-hmm. tegemiseks mm-hmm. Üldiselt fännid ikka on siis tegin kohd eritus Henrile ja siis see pood on nüüd nii-öelda osa dashboardist, ma saan ehk siis sa saad sujuvalt minna, et see ei ole nagu eraldi app et see on kohe seal, et sa lähed alla, alla kohe ja siis see on pood. Aa, niimoodi, okei. Okay. Ja kas võtmentari tiimin on ikka niimoodi, et sa lähed poodi, lähed vasakune, skolid alla, vajad 10 korda. Üks. Ja, et see võiks olla ka kuidagi üks nupp või mingi üks asi, mis kohe viib sinna. Mm. Et enamus on mitte enamus, aga osad ostavad ju, mis saavad koode. Kuidagi lihtsama. Ma arvan, et see ei ole nii... nii laialdane probleem. Mm. Mm-hmm.
aga noh, selles suhtes ma ei tea, see poe nagu integratsioon, kui nagu, see on ka jälle siuke suhteline asja, et see, et sa enne ootasid veidi ja nüüd on, pead ikka ootama, kuni ta sul seda dashboardi laeb seal, et... Nii tea. See tundub nagu siuke täiesti lambine uuendus võrreldes nende teiste asjadega. Aga mis võib olla kõige tähtsam on see, et UI on 4K-s. Jaa. Siis on 4K-s kõik need kvarendad annavad 4K pilte, mis on need tiimid, mis taustale panna. Okei. Cool. Xbox 1080p's. Väga millik. Jah. Ja vaheti märka, siis mõlemad UI-d on lihtsalt mingid jooned ja värvid. Mm-hmm. Ja absoluutselt sa pead olema ikka mingi väga spetsiifiline vend, et... Kuskil... Jaa. Mm-hmm. See kohe näha, et see on kole. See joon ei ole nii ilus. Mm-hmm. Nii palju võib öelda, et 4K teleri peal Xbox UI, vana UI oli küll siuke, et see tekst oli ikka päris karvane seal. Okei, siis küll, jah. Aga praegu see uuega nagu on meid silutud seda asja. No ma ütlen, et eks see ongi ilmselt see, et praegu on see Xboxi menüü on selline nagu ta on. Ilmselt nad teevad mingi Series X-i väljatuleku aegs jälle sinna midagi uut ja või noh, tähendab mingi aja pärast teevad sinna uut, sest neile meeldib väga palju seda disaini kogu aeg muuta. Selle asemel, et teeks lihtsalt ühe lihtsa UI pood, mängud, rakendused. Rohkem vaja. Seaded, fuck that nagu. Pood, mängud, rakendused. Sõpru pole ka vaja. Sõpru pole vaja. Kellel on vaja? No, sõbrad ja need saavad seal kuskil üleval nurgas eksisteerida, nagu teistel konsoolidel. Mm-hmm. Pilves, jah. Mm-hmm. Su sõbrad on pilves. Jaa. Konstantselt. Osadel kindlasti on. Jätkates PlayStation 5 teemal, siis hiljuti räägid sellest, et esiteks põhjus, miks ta nii suur on see, et seal on see suur ventikas sees ja algselt mõeldi, et tuleks kaks väiksemat, aga siis saad aru, et see üks on mõistlikum plus nagu siis oleks tootmiskulud suurenud. See ventikas on nii suur umbes. Ja... Konsooli see mingi siuke. Ja see ventikas hakkab saama tarkvara uuendusi. See on nagu, täna ma lugesin seda uudist, ma olin siuke... Ventikas eraldi. Põhimõtteliselt Sony trackib sinu konsooli, võtab sealt infot ja siis hakkab tegema tarkvara uuendusi läbi nende sensorite, et siis iga mängu kohta on erinev see ventika kurv. Mm-hmm. See on samas... Ala, kui sa paned Final Fantasy 7 remake tööle, siis ta tõmbab kohe selle ventika nii kuradi... Ei, see pigem nagu... Pöördesse. Kohati nagu... Et ei läheks kummaks. Nagu hea, aga samas on nagu see, et konsool võiks nagu ise ju aru saada, et kui palju ta koormatud on, et siis vastavad sellele ju puhub. Ja, miks sa nagu pead mingit datat kollektima kasutaja seadmest selle jaoks, et me teeme nüüd ventika oma profiilid? Jah, sest see ei ole ju kasutaja põhine, see on ju mängupõhine. Ja mängud on ju ette teada, mis koormust nad küsivad ja tekitavad. Et miks see juba praeguses tarkvaras, mis on konsoolis juba sees, see olemas ei ole see osa. No arvuti ju toimib täpselt samamoodi, ta lähtub sellest, kui palju su CPU ja graafikukaart on ju... Mida Raudvara ütleb tarkvarale see info, noh, nälgi nagu minu need fänid, sellemõttes nad tõigi seerima ära, mis temperatuur on, kui hakkab üle 40 minu fänid. Hakkab üle 40 minu fänid undama, noh, okei, undamine on palju öeldud, sest nad on big quiet versioonid, siis nad on jumala vaikselt puhuma niimoodi. Isegi nii ei tee. Aga ju siis võibolla sa oleks tarkvara lisanud veel mingi 50 giga ja siis terasest palju see oleks saanud. See ei ole teranegi ketas. Aigus jah, palju see oli siis? 800, mis ta oli? 25, millest kasutub on 600 midagi. Jah. Mu see eile nagu... Väidetavalt, aga tõenäoliselt on see tõsi. Mu see keile pressis on jälle ketas tõis. Ma ei saanud update'i peale. Aga minu update ei teinud katki midagi. Mis see oleks pidanud tegema? Jah, osadel tegi kõtki. Ja see olid mingid parti ja mingid sellest, ühesõnaga, kui see sõpru pole, siis ei tee midagi kõtki. Mul on PSN-i konto kogu aeg kõtki olnud, et... Okei. Reaalselt mul ongi see probleem on see, et mul on vanast ajast mingi esimene konto, proovisin sellega, seal probleemi ei eksisteeri. Praegu see kasutatava kontoga on see, et tahad näiteks sõbra listi lahti võtta, siis lihtsalt jäädki niimoodi ootama sinna.
Ja siis sa lähed poodi ja siis lihtsalt pood teine kord, noh, hakkad seda check-outi tegema ja siis ta ei suuda lihtsalt seda välja mõelda, annab errori ja siis pead hakkama uuesti ostma. Ja siis see on selle Sony poolne selline ailustamine meelega, et näe, ostab PlayStation 5. Ei ole, see ei ole nagu riistvaraliselt üldse nagu probleem, mis sa vaatad. Ma vaatan, et see kuskil, kuskil kaugel. Mis on timaal? Alla nagu saata ajal, see kaugemel on näinud. Mm-hmm. Ja. See Fern läheb ümber vasti. Ma ta, ei, see ei lähe kuskile. Fern. Aga see, see on õigus, jah. Mm-hmm. Ma olen selles päris mitu ticketit sinna PlayStation Network supporti teinud, ja siis on tüübid, ei, meie ei tea mitte midagi, teenused toimivad. Ma olen see, et jaa, mu konto on katki, mitte teenused ei ole katki. Mm-hmm. Ma ei taha mingi teenuseid, ma tahan kontot. Ja. On teil kunagi kasu on sellest, et ticketit saatmest? Oi, plee, ma mäletan, kuidas ma jaurasin need erinevate Microsofti tüüpidega, ja. Kui see hiinlased mu kontorotti panid. Oi, blin, mingi nädalate kaupa. Kirjutad neile ja siis spämmid Twitteris. Ja... Ei ole. Mul on siis ka Google vähemalt teada, et mis kõik minu parooli, mis ma kunagi olen kasutanud, on kuskilt mingi saidi kaudu vaba levis nüüd. Ma mingi räägid, ja siis oli link veel juures, et palun klikki siia, et need mitte nähtavaks teha siis. Läksid ja, kõik palgakonto on. Ma sain mingi hetk telefonis sõnumi, et ma ei tea, mingi täiesti suvaline Eesti number vist oli ja siis kirjutas, et sul Netflixi maksega on probleeme. Netflixi maksega on probleeme. Klikki siia. Siis mõtlesin, jaa. Netflix kirjutab sulle eesti keeles, et... Seems legit. Eesti numbrit tuleb mingi Netflixis. Mulle meeldib see, et vaata, telefoniga helistatakse ka sul mingi Leedu ja UK numbrid ja asjad. Mulle meeldib Uganda. See, Uganda. Ja Uganda. Kõige parem on see, et alati mingi Leedu number reistab, siis kolleegid küsivad, et noh, lähed autosid ostma. Okay. Ja mulle nice. Ka need Leedu numbrid helistanud. Ma mõnikalt... Võtad vastu. Ütled, et kuule, Tiima, et ei taha mersudena. Tahaks BMW. Ei, aitäh. Wow. See oli, wow. Ei, ma ei ole vastu võtnud. Või siis, on siin sadad sõnumid, mis mingi vene keeles mingi. Ma ei hakka seda ümber kopeerima, et lugeda, siis see info ilmselt pole nii oluline, et see on mulle vene keeles. see info ei ole mulle. Aga ei, see on huvitav maailm, see spämi maailm. Siin tegelikult ootame, tõstan ümber, kuna me rääkisime ventilaatoritest, siis põistlikum oleks liikuda kohe temperatuuri peale rohelise masina peale räägime Xbox Series X-ist on testitud selle masina temperatuure esimene test oli Jeff Graabi poolt, kes on siis GamesBeati ajakirjanik, see on see VentureBeati Games section rääksin paar saad tagasi nendest kõlakatest, kes ütlesid, et Series X on oi-oi kui kuum. See on Giant Bombi tüüp või Giant, mis podcast see oli? Giant Beastcast. Ja seal tüüp on mingi, ooo, see on nii tuli. No see on lihtsalt nagu võtta sõike soe, aga see oli nagu sõike pool nali ja tõenäoliselt. Aga Jeff Grubb tegi teiste ja siis selle tema testi tulemusel selgus, et Xbox Series X on tunduvalt jahedam kui näiteks PlayStation 4 Pro või Xbox One X. Ja Digital Foundry tegi ka oma testi, usaldame neid tüüpe võib-olla kõige rohkem. Ja. Et see masin on tõesti, ja PS4-st ja Xbox One X-ist on palju jahedam, vaiksem, põhimõtteliselt ei teegi häält. Mis see numbrid Digital Foundry olid? Miskid ka 50. No Graabil on siin, et Series X kõige kõrgem, mis ta sai, oli 50,4 graadi, Xbox One X oli 54,5 ja PlayStation 4 Pro oli 65 graadi. Tõmbab ikka päris korralikuks. Kus üles PlayStation 4 Pro siin on päris huvitavalt miinimum temperatuur oli 60,1. Et see on ikka päris selline soe konsool. Sama Series X on 38,9 miinimum. Ja 38 ei ole ka palju. Meil on küll tegelikult. Jah, ei. 38,9 on selline keskmine palavik. Elektroonika puhul on see suht jahe. Mm-hmm. Arvuti peaks see vist
üsna tavapärane temperatuur olema. Mm-hmm. No see on idle temperatuur, on see tavaliselt 40 kanti. Kas testime üldse, kui kummaks arvuti läheb? Mm. Lõite kõik ventikad välja ja panete mingi 80. Ei, ära hakka seda kõik. Ja vaatame, lähevad tööles mingi ups 80. Sossi just enda luua arvuti ka, et ära hakka seda kõik. Kui CPU sulab. See ei ole üle kiirendamine, see on üle kuumendamine. Mm. On aeg termopasat vahetada. Ja selle... Mis ta nüüd oli, SD-kaart või... No see laienduskaart, ühe sõna, et see tegelikult pidi lihtsalt olema soe. Et siis ta on nagu käes, isegi see metall osa on nagu lihtsalt soe. Mm-hmm. Mis on nagu loogiline, ta on masina sees see masin läheb seest soojaks. Ja ta materjalis, mis juhib soojust. Eks see bakalaari teema oligi see, lihtsalt vaata, ta oli üllatanud selles, et kui soes oli. Mm-hmm. Mitte, et see, et ai, tuli kuum. Mm-hmm. Ja, ühesõnaga probleem ei ole, nagu juba sai arvata eelmisel korral tegelikult. No, ma ütlen, et Microsoft on 360-ga piisavalt pikki kotte saanud, et... Jaa. Aga rääkides ventikatest ja soojusest, siis MSI annab ka välja, ma vaatsin RTX 3070-st kolme ventikaga versiooni välja. Kas ta mitte ei pidanudki tulema by default? Ma ei tea, minu jaoks on suus info. Aga siis väga chunky boy nägi välja nagu. Chunky boy! Tohutu nagu, ma ei tea, kuidas mul arvutasse mahub. Ma nägin mingi, ma ei mäleta, kes oli, aga mingi, võibolla mingi arvut ehitamise saidi Twitter. Mm-hmm. Ja kas nad jagasid mingit pildi ja selle nimeks oli pandud Big Chunks. No. Mis tegelikult ilmselt vastab tõele, kui sa vajad sinna mingi elaja sisse ja sa pead mingi elajad seda toitma ka panema ja mingid elajad seda jahutama. See on mingi mitu aastat vana meem nagu the fuck. The fuck. Mõtlen selle peale ka, et väga paljud ju ehitavad ITX korpuses, et how the fuck sa selle sinna paned. Jaa, võiks kohe kõige suurema võimaliku korpuse osta ja siis hakkad mängima sellega. Mul on juba praegu see, et kurat ma juhtmed panen kõik, siis ma vastasin, et aja mul oli karbis kaasas need. Zip ties. Zip ties. Jälle selle asja lahti võtma. Õnneks mul on kõik juhtmed ühel poole, mis tähendab seda, et ma võin nagu peoga kinni võtta, korraga välja tuua. Ma olen ehitanud nii suurt korpusesse oma arvuti kunagi. Selle fucking juhtme majandamine oli päris porno, et venti, no, ette kees vaata ventikas ka, et selle nagu õhk siis jõuaks RAMi ja selle CPU ventikani. Oi jumal. Selle peale siis ma lõpuks asin selle modulaarse toiteblokki, kus oli mingi ala see ema, noh, prose toide ja siis mingi 24 pind asi. Ja. Siis oli elu lill. Lillausa. Mm-hmm. Mis ka vist oma fäänide jaotuse praegu üle? Fään. Fään. No praegu jah, kolm imevad sisse ja üks laseb välja. Kas BT imeb ka sisse? Jaa. Kolm imevad sisse, üks laseb välja. Kas või laseb vähe BT välja? Kas PlayStation on... 5 imeb BT-id sisse? Kas see on mingi kredi? See on kolm imevad sisse, üks laseb välja on põhimõtteliselt nagu Pornhubis paneksid selle Translate into Estonian peale. Siis pealkirjad loed eesti keeles. Mm-hmm. Kolm imevad sisse, üks laseb välja. Nii on. Aga jätkuvalt BT. Rääkides Pornhubis, siis BT. PornTube. Jah, PornTube. Mingi aeg avaldasime lootust, et seda saab tõsta PlayStation 5 peale. Selgub, et ei saa. Konami ütles, nope. Kui see on sul PlayStation 4 konsoolil olemas, siis palju õnne. Kõik ülejäänud võivad neid samuseid lapata. Võib esta. Noh, nad ei ole selleks kohustatud muidugi. Ei ole küll, jah. Aga võiks. No võiks näidata, et nad ei ole nagu selline kuri impeerium, kes sülgab autorite peale, kes kulutab liiga palju nende raha. Mm-hmm. Et ma pean silmas siin Hideo Kojimat muidugi. Jah. Aga ma kuskilt juba nägin mingi pealkirja, et mingi tüübilist lahenduse, kuidas ta tuua sinna. Ikkagi PlayStation 5 peal. Aga noh, see ilmselt pole üllatav, et internet. Paned lihtsalt selle, paned PlayStation 4 ketta PlayStation 5 sisse, ehitad PlayStation 4 PlayStation 5 korpuse sisse. Ja siis saad mängida BT-itsel. Mm-hmm.
miks see peaks olema võimatu, see on kettas on kettas. Konami võiks piiti uuesti välja lasta, aga raha küsida sellest seekord. Viiekas. See on geniaal. Sest nagu ma ostaks puhuda selle pärast, et nad on geniaalsed, siis see on... See oleks tegelikult päris hea. Tasuta teema, nad näevad, et turg on. Jah. Ta võiks tagant järgi aega, et raha küsime inimestega. Või siis lihtsalt lasedki, PlayStation 5 peale lased selle tasulise versiooni. Lihtsalt plaadi välja anda lihtsalt, Collector's Edition lihtsalt, kus on juures Silent Hillsi mingi video, et näed, trip Silent Hills. Jah. Või Cyber Hillsi muusika video sinna kõrval. Ja mingi Insane in the Membrane. Insane in the Membrane. Jah, jah. Et on Konami ideed, kuidas solvata... Inimesi, kes nii unii ostavad sinu toadet. Te nii kui nii ei tee videomängi enam. Why not? Yeah. Nagu lihtsalt cash in viimast korda. Nee. Poogen. Pachiko masineid või mis käimus. Kui ma vaatasin, Hiinas avatakse John Wicki theme park. Okei, nii. John Wicki. Inimene, kes tapab teisi inimesi. Jaa. Mis kuradi theme park see olla saab? Mis sa teed seal? Tapab see teisi? Cool. Jaa. Kuradi Hiinas. Inimesi on niigi palju maailmas. Eriti Hiinas. Ja. See on vihje. Aga... Okei. Okay. Kas Bethesda või see Microsoft solvab ka oma klientuuri? Et Bethesda mängud siis võib-olla ilmuvad ainult Microsofti. Või tea. Me peame järgmine juurde tegema nii, et iga üks on midagi rääkida siin. Midagi cringe. Cringe, jah. Siin oli Kotakul oli päris pikk interview Phil Spenceriga, siis Xboxi ninamehega. Siis üks küsimustest muidugi puudutas ka seda hiljutist tehingut, mille eest Microsoft ostis ära senimaks meedia ja Bethesda ja kõik muud mängustuudiod, mis siin alla kuulusid 7,5 miljardi eest ja Kotaku küsis, et noh, et kas see tehing tasub ennast ära, et kas see lasete teistel platformidel ka kunagi tulevikus nende mänge välja ja siis Phil Spencer ütles, et otseselt neil vaja ei ole. Aga mine sa tea. Okei. Nagu raha kutsub, siis ilmselt lasevad. Põhimõtteliselt, et tehing pole tehtud selleks, et kellelgi mäng ära võtta. Kuskil dokumentis polnud kirjas, et kuidas takistada teistel mängijatel neid mänge mängimast. Nende eesmärk on see, et rohkem mängijaid saaks mänge mängida, mitte vähem. Nagu on juba viimastel aastatel olnud nendel juba ilmselgelt plaanis. Aga kui Spencer mõtleb sellele mudele, mis neil on, ja siis ta toonis, et ma vastan praegu lihtsalt küsimusele. Kui ma mõtlen sellele, kus inimest mängivad ja suurel hulgal platformidele, mis meil on, nagu xCloud ja PC, Game Pass, Xboxi kasutajad, ma ei pea panema Bethesda mänge teiste studiumetumi teistele platformidele peale meie enda omad, et see tehing meie jaoks kasulik oleks, mida iganes see tähendab. Eks siis siin ei ole paslik isegi mitte teha seda, no, don't you have phones? Jah, sest on, kõigil on. Kõigil on olemas. Yeah. Ja xCloudi sa saad sinna ka subscribeida. See oli muidugi naljaks, et osad mingid, ma ei tea, mingi Xbox News, Twitter ja mingi suksed asjad, ala stiilis mingid fänni lehed, et oh, see on confirmed, Spencer ütleb, et Bethesda mängud on eksklusiivi, jee. See oli mingi väga veider, sest siin ei ole midagi välja lugeda. Praegu see nagu fanboyde, see teema on siuke jätkuvalt aktuaalne, see on nagu nii fucking tobe, mõlema poolt on see nagu lihtsalt palun. Minge võtke kuskilt sealt poest enda relve ja kasutage seda viimast kuuli. Ja sellest frustratsioonist ma nagu saan aru selle koha peal küll, et nagu kui selgub, et ükski uus tuum ei tule kuskil mõjale enam, siis sa oled nagu ikka kuri võibolla. Aga see, ma saan aru, et see pigem mida see mõista annab, et see on individuaalne iga mängukoht. Jah, aga samas siis kui Sony seda teeks, siis ei oleks mitte ühtegi probleemi. Ja sõltakse, et jah, suva, et Xbox on mingid asjad. See on väga okei. Eks siis topelt standardid. Seda küll, jah. Peaselt nad ei hakka või midagi on sest rääkinud juba, et vanemaid mänge, mis on juba igapool ilmunud. Ei, neid nad ei hakka ju... midagi ümber kujundama või... Aga ma sain aru, vist sellest interviews vist oli puudutatud Switchi teemat, et vist mingi case by case nad hakkavad ikkagi Switchile ka mingid mänge veel... Ei, seda ma ei pannud tähele küll, et seal oleks... Või see oli kuskil mujal. Võibolla panid kuskil mujal tähele seda. Et kuna nad Nintendoga jätkuvalt saavad väga hästi läbi, et siis seda suhet mitte rikkuda, et siis nad nagu Nintendoga teevad mingi eri diili.
ma ei usu, et see eridiil on lihtsalt, ma lihtsalt eeldan, et ongi siuke, et, no, et vaatame, et, nagu, et meil on hea suhe, et te kindlasti tahame seda jätkata. Mulle meenus üks Nintendo meem, et ma siin selle või. Meem või uudis? Või uudismeem? Või, aga... või me lihtsalt kaotasime Raineri praegu? Rainer kadus. aga mis meil seal veel on? It's not a thing nagu. Master Chief Collection saab uuenduse, mis lubab seda uutel masinatel mängida 120 kaadrit sekundis. Jok. Nagu konsoolidel? Jah. Jah, uutel Xboxidel. Okei. Okay. Jah. Ja. Ja ma ostin selle ka endale Steam'i. Peaks selle tõele panna. Plus on Game Passis. Ja. Ei, ma ei saanud Game Passis liige vaatas. Mul oli see, et mine sinna auku, kuhu päike ei paista ja ostin endale lihtsalt full game Steamist. No selles suhtes see, et kui sa nagu ei tarbi neid kõiki Game Passi mänge, et siis pigem lihtsam on osta. Are Nintendo developing a nuclear bomb? Why not? Why not? Rääksin Watch Dogs Legionist, siis kurat see on ka tegelikult Xboxi teema ja põhimõtteliselt Xboxi on? Ja PlayStation 5 teema. Uutel konsoolidel jookseb see 4K-s ray tracinguga ja 30 kaadrit sekundis tol juhul. Ja ei ole avaldatud, kas sa saad midagi sealt välja lülitada, et 60 kaadrit kätte saada. Aga kui ma ei mängi 4K-s ja kui ma ei mängi, kas ma saan valida, kas on ray tracing peale või mitte? No, seda sa spetsiifiliselt saagi, okay. Seda me ei tea praegu, et kas sa saad valida ray tracingut peale maha või mitte. Eks siis käesolev info puhul saame öelda, et Watch Dogs Legion on uutel konsoolidel 32 sekundis. So far? Jah. Yeah. Wow, see oli päris suur pettumus. Samas need ei ole ju, või see ei ole siuke mäng väga, mis eeldaks või nõuvaks nagu 60. No jah, võibolla täiesti. Pigem lihtsalt see, et teil on uus konsool, et nagu miks ei saa. Kui see tuleb 80p's mängida 60. Anna aga atra seada. Võibolla tuleb mingi patch ja siis saad. Ja siis ma üritan mingi järgmedal seda mängida oma arvutil. 4K, siis on vaeva 30 kätte, siis mõtlen, et jes, elitist on tore olla. Panna tagasi 80p peal. Jaha! Jah. Okei, see on kuidagi jah, veidele. Alles meil oli veel üks uudis. Tõenäoliselt. Valhalla oli. Jah, see on ka mingi 30. Ei. Kõik üldse vaja on. Ray tracing 30 sekundis. No jah. Kas ray tracing üldse paistab silma, kui 30 sekundis on? Siis sul ongi aega nautida seda läiget. Sa võtad aja maha, paned kõik seisma ja siis näed. Et näeb, kus peegeldub ikka. Jah. Kõik on nii erk ja tore ja kus seda Cloud Punkis on ka väga hea peegelduse süsteem. Mingid loigud on maas, umbes nagu Mafia ühere nostalgia tekis sellest uues nii-öelda. Et lihtsalt mingid sildid, kuna see on kogu mängi üks suur neon silt, ma ühtsalt iga poolt peegelduvad tagasi. See on päris tõus. Ma ei oska üle minna, aga Avengers, Marvel's Avengers lükati uutel konsoolidel uude aastasse. Ja siis neid ei mängi mitte keegi. Ja DLC vist lükati. Ja DLC-d on ka teadmata ajaks edasi lükatud. Kuigi ta on UK-s üks müüdumaid mänge, ma saan aru, teda paleti põhjal. Mis tuleb ilmselt esmases selles Rushis nii-öelda, et see mäng. Võibolla jah. Aga selle kohta UK-s oli ju FIFA 21 oli esimest korda vist rohkem digitaalsena müüdud kui füüsilisena. See oli päris huvitav fakt. Eks see on pandeemia? Neil on ju lockdown jälle seal. Jah. Et nüüd pakid ei jõua kohale ja inimesed ei lähe poodi. Ja... On kõik kõik huvitav. See kam. Aga jah, ma olisin, ei lasu veel tasuda maha. Peaks lasma tasuda maha. I should shoot the Avengers. I'm gonna shoot the Avengers. Kuskil keegi tegi ka mingi video, kuidas... Mõtleks, The Boys ei vaatata või? Ei. Väga, väga äge on, soovitan. Ütlen mina esimese episoodi põhjal. Aga... Ja, ma loen. Okei. Aga see seriaalvideo on umbes niimoodi, et nagu pool saavut äge. Keegi tegi ka video, kus siis põhitüüb see Homelander saab kokku siis tasuvetega ja tapavad julmat ära. See Homelander on mingi reigelt mõrvalik värides. Kuigi ta on põhimõtteliselt Supermani võimetega. Et mis selles, kui Superman oleks
päästajad lihtsalt. Põhimõtteliselt kõik superkangelased on seal maailmas jobid. Jah. Võibolla paar üksikutele. Jah, that's about it. 2021 siis PlayStation 5 ja Xbox Series X peal. No ma arvan, et see ei ole nüüd selline uudis, et see on jumal, kui kurb ma nii ootasin, see on see, et see oleks tulnud ka uutele konsolidele. See on lihtsalt see, et nojah, sõike järjekordne plekk niigi määrdunud Kampsoni varukal. Et sa ei pane tähele. No see okei, mantli varukal, kas on parem? Valge pusa varukal. Triiksärgi varukal. Seda ma valget määdunud alukatel. Järjekordne turbotriip, mis on valgetes aluspüktus. Turbotriip, jah. See on nimetatud turbotriipu. Kes seda niimoodi nimetatud? Teie, jah. Ei, see on... Inimesed, kelle on kiire. Inimesed, kelle on kiire, jah. Ei, see on päris kavale. Jah, jah. Esimest korda kuulan turbotriip. What the fuck? Kas turbotriipu on teie mängus ka, no? Skid markist lihtsalt nagu otse tõlge, jah. Põhimõtteliselt. Jah. NBA 2K21 mängu lisati reklaamid, mida sa ei saa skipida. Seal on mingi spetsiifilised näitud. Turbotriibud. Aga jah, veider. Et jätkuvalt hujatakse. Ma sain aru, et eelmisel aastal oli ka, et hiljem tulid. Ja sel aastal ju proovis EA UFC 4-ga seda sama asja teha. Ja siis inimesed ütlesid, ei taha siukest rõvedust. EA oli nagu okei. Okay. Mis sa ostad täis mängu, täis raha eest ja hakkad reklaame nägema. Jah, praegu on siis 2K-l see teema, et vaatame, kas nad annavad järgi see korda mitte. No see, ma ütlen, et nagu telefonide või mingi teleri või asjadega, sul on lihtsalt, sa ostad kalli seadme, sul on nagu mingi fucking reklaame täis. Ei soovi. See on nagu praegu YouTube'is mingi, mul toob mingi neli mingi volti reklaami jutti. Et... No jah, YouTube'is sa... Mikkel seda muusikat juba vaikselt ja ma ei... Aga sa tarbid YouTube'i tasuta. Jah, et ma võin seal tasulise peale üle minna ja kasutada YouTube'i nagu, ma ei tea, Spotify põhimõtteliselt ja kõik sellised asjad, aga ma juba maksan Spotify'is. Mm-hmm. Mis on nii wifi tundlik ka juba, et nagu, kurat, nagu tööta. Ei, wifi ei võrgu tundlik selle kohapult. Tõrna, desperate nagu lihtsalt, nagu, I have had it. Kurat, tööta nagu. Spotify, no motherfucking phone. ma leidsin oma vana kõva kätte üles, kus on vanakooli muusikat alles. Pornhubi collection on peal. Ei, seal on vanakooli muusika alles. See 70. Ei, see on vanakooli kanalite kaudu saadud muusika. Kaseti pealt, jah. Ei, tavaliselt MP3 failid, aga mitte nagu... Kasa.punk, mis see oli? Napster. Ma nii vana ka ei ole. Ma pigem mingi LimeWire, miks üks ta siis? Siis? LimeWire. LimeWire oli teema, jah. Oli, jah. Jah. Seal tõmbasid ühe faili nimega asja, said teise asja. Jah. Seal ma sain kunagi Ice Age 2, mis oli Saksa porno. Ja kui tõmbasid Eli faili, see oli ikka Saksa porno. Jah, lihtsalt Eli Audi. Ei, see oli, jah, ma tõmbasin selle filmi, et noh, ööpoele siis võiks selle ööpoele vaadata enda. Hea, et ma õnneks selle ikkagi igaks üks enne läbi scrollisin, et see oleks päris õll. Seda armast Tammeturu tagaajavat oravat ei olnud, seal oli hoopis ka poti peal naisterahvas, kes karjus Schnell! Oh, Jeesus Kristus! Ilusad mälestused. Jaa, kaunis. See oli see aeg, kui sai igast roska netist vale nimega. Toru ETP tähendab. Doom Eternal The Ancient Gods Part 1 is available now. Nok. Go nuts. Kas see on läbi siis Season Passi? Jah. I guess. Pean ikkagi maksma tema eest. Tõenäoliselt, jah. Sa pead Season Passi ostma. Eks siis ma pean ta jälle see mingi 150 giga peale panema. Annes mul uus SSD, ma saan peale panema. Kõik hästi. Sa ei pea. Kus nüüd? Sa ei pea ostma seda. Kus nüüd spray vale? Mul on uus monitor, mul on uus SSD. Mul on piisavalt raha, et mängudele DLC-sid osta. Jah. Mul on PS5. Meil tellisin amneesia. 20 eurot, mis asja. That's the point, nagu. Jumala suur pettumus, ma arvasin, et ma saan eile õhtul nagu mängida seda. Jumala suur pettumus, mõtlesin, et see on kallim. PlayStation 4 peale said inimesed keskööst mängida ja PC-omaniku pidi 20 tundi ootama lisaks.
see on konsooli omanike rõõmud. Pidi päris hea olema, kõik kriitikud on suht siljas. Cool, cool, cool. Aga selge. Okei. Need olid uudised. Vaba mikker. Tõh. Kas muidu läheb siis? Okei. Okay. Ragnar, mis sa järgmiseks ostad? Mis mõttes? No sa flexid siin, et sul on uus graafikakaart soolas ja PlayStation 5. Või mul ei ole midagi soolas, ma loodan, et üks inimene kingib. Wink, wink, Hendrik. Aga mina ei osta midagi. Kui ma ostan siis, kui ta on soodsam. Mu nii kiire sellega nüüd ole. Et mingi 400 või palju see 500 eurot välja ei ole. Ühesõnaga sa sunnid enda venda nendes lõpututes järjekordades korona ajal seisma, et ta saaks sulle PS5 jõuludeks. Ma kinkisin talle ilmse aasta jõuludeks. No maske. No maske. Ei, PlayStation 4. Et ma ootan ikka veel, et ma saaksin samaväärse kingituse, mida ma talle tegin. Eks siis PlayStation 4? Eks siis PlayStation 4? Ei, okei, samaväärne oli halb sõnastus, okei. PlayStation 5. Et Henrik, kui seda kuulab, ta on puhkust, tal on aega meie poolt, kas see kuulata. Et me kõik ootame, et sa kingisid mulle PlayStation 4. Me kõik ootame! Ei, Henrik, ma ootan, et sa mulle siis kingiks või Sten ootab, et talle kingiks. Mina ootan, et sa Ragnarile kingiksid. Jah. Vabandust Rainerile. Jah, Rainerile. Rainer Peterson tuleb koju vaatab, miks me teistis on viis. Et, ei, ma ei fleksi midagi. Minul ei ole plaanis midagi osta. Et ma ootan, vaatan, mis saab. Ei tea, jah. Eks näis. Kiiret pole õnneks. Jah. Jah, selles mõttes, et see hinnast saab ainult kõrgemaks minna. No mul praegu reaalselt ongi Xboxi ostmisega on see plaan, et ma ostan selle Soomest ja siis sõbranna shipib mulle selle smartposti Eestisse. Mis on hüve meenike. Kätte, et no, Soomes on ta leti hind on 508 euri. See on päris hea. See on päris okay. Ja see on isegi väga hea. Posti Eestis on 20 eurot. Nii et 530 euroga põhimõtteliselt saab kätte. Ain't that the shit. Ma saan, et RTX 3070 on soodsam veid sellest. Lihtsalt mõtlen nagu seda, et aasta on 2020 ja no okei, korona jätame välja, aga lihtsalt nagu tobe on see, et sa pead mingid välisma tutvusi kasutama selleks, et enda soovitud toodet osta. Ikka sõike nõuka jäänuki tunne on, et 90. Alguseks ikka veel ja meil ei ole ametlik asju, aga meil on kõik ametlikud asju põhimõtteliselt olemas välja, et mingi, ma ei tea, Google Stateet ei ole. Ja no Microsofti inimest ei ole ka Eestis. No ikka ilmselikult ei ole, eriti teatud grupil teatud helmede. Helme. Nii, poliitikatund. Oi, blin, blin, blin. Aga ei, selle mõttes jah. Ei, selle, noh, vaata, Sony PlayStation Eesti on olemas, aga Microsoftil ja, no, või Xboxil tähendab ei ole seda esimest. Kuna kõdi vist, ei enda. Tähendab, Microsoft kui selline on Eestis olemas kontori asjad, aga see on Microsoft, see ei ole Xbox. Mikrolink on ka alles, või? Thanks. Ei ole. Thanks, Microsoft. Mikrolink on teli all. Mikrolink? Et Ordi on alles, või? Ordi on alles. Must tuttavas siis Ordis enda arutame mingi. Vau, mida see pood alles? Ordi. Kas on Nofa ka alles kuskil? On. Su kurats. Mustika ja Sikupilli keskuses. Okei, ma ei käi seal. Pole ime. Ma ka mitte. Mis arvuti ta ostis? Pentium 2, või? Jaa. Oh! Karm! DJ Karm. Okei. Aga Netflix siis on, jah. Playmanor. Jaa. Ma sain enne Netflixi appis, sain notificationi, et on tulemas 69 uut asja sinna. Kõik mis asja? Kõik südari, tead veel. Mis asja? 69 uut seriaali filmi ja saadet on tulemas. Netflixi või? Kas on mingi innuendo või? Okei, ma isegi mainin selle peale. Jää võimalt. Sest see seksi number, noh. 69. Väga naljakas. Kas see on Big Mouthi uus OX, siis Sex Education. Ei. Jah. Mis veel? Mis veel saaks olla selle numbri sees? Seal oli see mingi... Dexteri spin-off Sexter. Okei. Ma sa räägin enda sellest Pornhubi watchlistist. Ei, Netflixi uutest sarjadest, nendest 69 sarjast. Kõik peab olema seksi teemalised. The Crown, uus OX. The Sex Crown, sa mõtled. Jah. Seal on mingi Princess Diana teema nüüd, kuidas nad ära tapavad. Ma olen ette kraani kunagi vaadanud, ma ei tea.
vaatame Witcheri uut hooaega, see tuleb vist eelmine aasta alles. Siis korona lükkas edasi võtted nii kui nii. Mm-hmm. Aga seal tuli, mis seal tuli? Kipo and the Wonder Beasts, kolmas aega on juba käes. Kui pole Kipo and the Wonder Beasts vaadanud, siis soovitan. See siis on? Animatsioon. Okei. Okay. See on väga sarnane sellele Love and Monsters nimelisel filmil, mis vahepeal välja tuli. See siis on? Dylan O'Brieniga uus film, paremalt andis selle välja okay. VOD-s. Fantastiline film, lihtsalt nii hea, lihtsalt lugu, hästi lihtsalt kokkuvõttes on lihtsalt see, et inimesed peavad, on sunnitud maal elama, sest maa peal on koletsid. Ja üks tüüp otsustab, et ta läheb oma kunagisele girlfriendile, Bree, siis apokalypse läheb järgi ja ta sellest peab ületama siis koletisi täis planeedi, või noh, planeedi 85 kilometrit või noh, miili ja see on kõik hästi naljakas, hästi dramaatiline, hästi tore. Et kui ei ole selle filmi peale sattunud, siis on väga hea meelelahutus ja kohedis südamlik. Ja kipale selle kohal sõnane, kipale on samamoodi inimesed maal, sest maad valitsevad siis intelligentseks muutunud hiiglasikud loomad. Aga on hästi fun, hästi lahedu muusikaga, et ütleks siis on hea kraami. Ma ei teagi, seal on midagi veel. Seal on veel? The Trial of Chicago 7, see äärnus. Seal on sitaks asju, mida vaadata. Jah, yeah. Mis ma mõtlesin, peaks endale ikkagi VPN-i tegema vaadata, mis seal, mis maailm seal USA selles Netflixis mm-hmm. on. Amma... Kus juures tegin endale selle xCloud jaoks tasulise VPN-i, et võiks tegelikult uurida siis yeah. Netflixi ka? Yeah. Ja kelle kaudu sa tegid selle VPN-i? Või noh, mis kasuta? Ah. Mõtlesin, et on Express VPN või Nord ei, VPN ei, nagu YouTube'is reklaamiteks. Jah, saame ja. Siiestada siia selle reklaami nüüd. Mm-hmm. Et, ja. Baltic VPN. Aga ei, see on see, et jah. Kas sa tainti vahetada Leedu, Läti ja Eesti vahel? Netflix ja sisu. Ja, miks see nii sannane on? Miks see nii Leedu kui rohkem? Netflixes. Aga Amazon selles Prime videos pidi ka olema meeletu palju rohkem programmi ikkagi, kui sa vaatad USA, mm-hmm. USA versiooni. Et jah. Ok. Jah, UKA see Prime videos oli see, et mingid asjad on nii-öelda selle regiooni lukuga, et mm-hmm. olgugi, et sul on see UKA konto nagu olemas, siis sa ei saa ikkagi Eesti IP pealt seda vaadata. Jah, et see peabki nagu IP seks ära vaadata. Ja. Aga seal on nii palju filmeid, nii palju originaalseriaali, mida saab praegu vaadata. Ja osad tulevad nii kui nii Eesti omasse ka, aga oluliselt hiljem lihtsalt. Näitad, see Amazon Prime on Eesti oma ka olemas. Ja mingi jurr on. Saad kaks seda... sarja ja üks film. Ei, seal on kõik uued põhimõtteliselt Amazoni originaalseriaalid olemas. Mm-hmm. Ja nad lisavad kogu aeg filme ja filme on ka unik tegelikult. Palju see maksis üldse? Mingi 7 või? 6-7 midagi. Midagi sõukest. See on väga okei ja esimesed 3 kuud on mingi sootne hind ka tegelikult. Mm-hmm. Ja Amazoni uues, see on see uus, kui keegi Walking Deadi vaatab, see Walking Dead World Beyond või midagi. Ei vaata. See kolmas spin-off seriaal, mis nad tegid, Walking Deadi on seal olemas, Netflixis on ka muidugi. Seal on, ma ei tea, vanad asjad ka kuld, näiteks mingi Seinfeld ja mingi Räpane Mäki või mis see oli see. The Shield. Näiteks, kõik hooaed on seal olemas. WWE yeah. The Shield. Battlestar Galactica kõik hooaed on seal olemas. Vau, wow, absoluutselt kõiti. Star Trek Picard on seal olemas näiteks. Igaselt tegelikult kraami. Ja SpongeBobi esimene hooaeg. Ah, vist on küll. Ah, SpongeBob toob ka Netflixi mingi film. Ah, see, mis lükati kalendrist välja, see... Jah, ja, see viimane film välja kuulutati. Cool. See, kus Keanu Reeves on. Keanu Reeves on. Kas Keanu Reeves ongi SpongeBob? Jah. Ah, see oli see, kus ta oli selles kredi Burning Bush. Jah. Jeesus. Selle positiivse noodiga ongi paslik lõpetada. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Kommenteerige igal pool ja... Olge toredad. Näeme järgmisel neljapäeval. Tšau. Ütle ei kuna.